Croeso bore ba I saith bob ochr yr Urdd. A mae'r gêm gyntaf a'r car i'r 2 wedi dechrau rhwng Coleg Sir Benfro a Ysgol Uwchradd Cricywel. Mae Coleg Sir Benfro yn chwarae'n glas ac Cricywel yn cwch y du. Pêl wedi cael ei troi drosto yna. Coleg Sir Gar. Coleg Benfro, sori. Mae hwnna'n carden goch fyna, fi'n credu. Tackle. Odi, yna carden coch cyntaf Diwrnod yn gêm cyntaf I Coleg Sir Benfro. Cricywel yn ymosod fan hyn. Dod i'r pêl, llydanu'r pêl yn dda. Tackle nerthol fyna. Rydeg pwerus iawn fyna. Da iawn, cadw pêl yn fyw. Cyfle. Dyna'r cais gyntaf I Cricywel, Ysgol Uwchradd Cricywel. Cais I nhw. Sgôr ar hyn o bryd, Cricywel 5, Coleg Sir Benfro 0. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Uwchradd Cricywel 5, Coleg Sir Benfro 0. Reolau 7 bob ochr, mae'r tîm sy'n sgwri'r cais yn cicio I ffwrdd. Diwrnod ddim wedi mynd 10, so nôl am free kick yn canol y ca. Coleg Sir Benfro yn ymosod nawr. Mynd mewn i'r tackle. Kick-off I Coleg Sir Benfro. Tap cyflym. Lledu'r pêl. Cyfle am cais I Sir Benfro. A dyna cais cyntan I Coleg Sir Benfro, rhif 10. So, sgôr ar hyn o bryd. Coleg Sir Benfro 5, Ysgol Uwchradd Cricywel 5. A trosgais cywir hwnna. Sgôr Coleg Sir Benfro 7, Cricywel 5. A dyna Coleg Sir Benfro'n cicio I ffwrdd. Cricywel ymosod nawr. Dyfarnwr yn y ffordd yna. So, sgrym I Cricywel bydd I. Wedi sgwri'r cais ar y llinell 5 metr. So, ni'n mynd I ail ddechrau nawr fi'n credu gyda sgrym I Coleg Sir Benfro. Camgymeriad fyna, ond mae fe yn digwydd yn y gêm, achos mae llinellau dros y ca I gyd. Sgrym I Coleg Sir Benfro, a dyna ni ymosod unwaith eto, a dyna'r cais I rhif 5 y mewnwr. Cais fyna rhif 5 y mewnwr, na'r 5 cais I Coleg Sir Benfro. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg Sir Benfro 33, Ysgol Uwchradd Cricywel 10. Sgôr dal yn aros yn
Coleg Sir Benfro 33, Ysgol Uwchradd Cricywel 12. O, dyna cic bach bwt i'r llinell 10 metr. O, mae cic os bod am tynnu nôl. Rhif 10 Cricywel yn ymosod nawr, cael bach o lle a cyflymder. A ydw e'n mynd i gorffen e? Odi, da iawn Ysgol Uwchradd Cricywel. Cais arbennig fyna. A trosgais yn cywir yn gyflym. A dyna'r chwiban olaf. Sgôr terfynol y gêm cyntaf y diwrnod ar car rhif 2, Ysgol Sir Benfro 33, Ysgol Uwchradd Cricywel 19. Da iawn i'r ddau tîm. Unwaith eto, bore da i chi, ni ar car rhif 2 fan hyn, ar saith bob ochr yr Urdd yn y Ceiau Poncana. Yr ail gêm sydd Ysgol Uwchradd Casnewydd yn erbyn Ysgol Gyfun Estradau. Ysgol Casnewydd yn chwarae yn du a melyn a'r Stradau yn chwarae yn gwyrdd. A dyna'r cic cyntaf.
Stradau'n mosod. Lledi'r pêl allan nawr i ffeindio gwagle. Edrych ar ôl pêl dda nawr o Sgarmes. Symud y pêl yn gyflym. Da iawn, cadw pêl yn dda. Dyna cyfle gyntan i Ysgol y Stradau. Da iawn, na pas gwych allan o'r tacl hwnna i roi cyfle i'r cais gyntaf i rhif 15 y Stradau o dan y pist. Cais gyntaf i Ysgol y Stradau fyna, sgôr ar hyn o bryd, Stradau 5, Casnewydd dim. A dyna'r tosgais cywir, so Ysgol y Stradau 7, Casnewydd dim. Rheola 7 bob ochr nawr, so Ysgol y Stradau fydd yn cico i ffwrdd. A rhoi cyfle i Casnewydd ymosod. A Ysgol y Stradau i cicio i ffwrdd. Cic uchel. Ac mae'r pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna gyda Ysgol Casnewydd. So ail ddechrau gyda sgrym. A'r mewnwr bach dawnus hyn sy'n dod i'r pêl mewn i Ysgol y Stradau nawr yn crysau gwyrdd. Ac dyma nhw'n ymysod. Lledi'r pêl. Yn trial osgoi'r tacl. Sgarmes gryf yna i cadw'r pêl. Chwarae teg mae Ysgol y Stradau'n cadw'r pêl yn dda ar hyn o bryd. Cadw meddiant. Ac y rhif 7 yn ymosod. Ochr gamin Bert yna. Tacl nerthol nhw mewn. Pêl wedi cael... Ysgol Casnewydd ddim yn rwlio i ffwrdd o'r llawr fyna yn y tacl. A cic-osb i Ysgol y Stradau. Tap cyflym fan hyn. Ac triol ymosod mewn i lle. Camgymeriad fyna Ysgol y Stradau, rhoi cyfle nawr i Ysgol Casnewydd i ymosod. Chwarae teg i nhw, sgiliau dda i lledi'r pêl. Na cyflymdra gyda'r asgell hwnna. Mae'n edrych fel cais i Casnewydd. Arbennig. Un cais yr un, dan y pist. So, sgôr ar hyn o bryd Casnewydd 5, Ysgol y Stradau 7. A tosgais i ddod. A dyna trosgais cywir. So, gêm gyfartal ar hyn o bryd, Casnewydd 7, Ysgol y Stradau 7. A dyna cic dda iawn i ddechrau'r gêm. Dod i pwysau ar Ysgol y Stradau. Ysgol y Stradau'n cadw'r pêl yn dda fyna a lledu. A dyna'r ysgellwr yn mynd, defnyddio cyflymdre. A pêl nôl tu fewn. Anlwcus. Anlwcus. A pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna gyda rhif 9 Ysgol y Stradau. So ail ddechrau gyda sgrym i Casnewydd yn di a melyn. Mewnwr yn dod i'r pêl bewn. Ac cic bach dod trwyddo.
A gan lwcus, mae'r pêl na wedi mynd yn mas o'r ardal chwarae, so ail ddechrau nawr gyda llinell i ysgol y stradau. Mae hon yn gêm cystadleuol iawn. Sgôr dal ar hyn o bryd, ysgol Casnewydd 7, ysgol y stradau 7. Llinell cywir fyna, meddiant da. O, da iawn, ochr gamu'n dda fyna, 2 chwaraewr trwyddo'r canol. Ac, pas ddim yn cywir, ond ysgol y stradau dal yn meddiant. Sy'n cadw'r pêl nawr, da iawn. O, pêl nawr wedi mynd nôl, so chwarae mlaen. Sgarmes cyflym. A'r pêl wedi cael ei bwrw mlaen gyda ysgol y stradau, so sgrym byddi i Casnewydd. Sgrym cywir hwnna. Yna sgidiau gwych gyda'r canolor hwnna i sgwri ail Caesnewydd. Sgwr ar hyn o bryd Caesnewydd 12, ysgol y stradau 7. A'r trosgais i ddod. Dyna cic cywir. So ar y hanner, Casnewydd 14, ysgol y stradau 7. Ysgol y stradau wedi ail ddechrau'r gêm yna nawr. A'r pêl yn mynd allan o'r ardal y chwarae. Y gêm ni ail cychwyn nawr gyda llinell. Pêl cyflym iawn gyda Casnewydd. Ac maen nhw'n lledu'r pêl allan. Cyfle fan hyn. Da iawn, osgoi'r amddiffyn fyna'n dda. Gan ochr gamu. Meddiant nawr gyda ysgol y stradau. A gwas maen nhw'n gallu dod i lledu'r pêl. Da iawn, sgarmes gyflym. Cyfle rawn ochr dywyll. Chwarae blaen o knock-on fyna i'r canolor. Sgarmes cyflym, meddiant yn cael ei cadw gyda ysgol y stradau.
Tacl arbennig hwnna. Ysgol Ystradi'n cael digon o meddiant fan hyn. Ydy'r cais yn mynd i ddod? Step arbennig. Cais tacl uchel fyna, sori. So dim adfantais fyna, so nôl i'r rai cymryd y cic osb wrth ochr y dyfarnwr. Pas. A chwarae teg i Castadleuaeth yn amddiffyn dda iawn fan hyn ar ei llinell. A dyna'r ail cais i Ysgol Ystradiaeth. So sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Castadleuaeth 14, Ysgol Ystradiaeth 12 a'r trosgais i ddod. A dyna'r trosgais cywir. Dyna'r cais yna arbennig. Ysgol Castadleuaeth 14, Ysgol Ystradiaeth 14. Gêm cyfartal hyn y byd. Mae'n bwysig nawr bod Ysgol Ystradiaeth'n cicio'r pel yn nawr i Cystadlu, cael yr possession nôl fel maen nhw'n dweud. Y meddiant nôl. Da iawn Castadleuaeth. Dyla'r pel uchel yna ac ailgylchu'r pel. Cyfle nawr i Castadleuaeth i lledu'r pel nawr. Braen fod yn cywir. Just cadw'r meddiant. Pel wedi cael ei brwn nôl fyna, popeth yn iawn. Chwarae ymlaen. Arbennig. Tacl arbennig. Ac oedd yna'n cyfle gwych fyna wedi mynd a chwarae teg i Ysgol Ystradiaeth am ddiffyn yn dda. Chwarae teg. So ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm nawr gyda sgrym gyda Ysgol Ystradiaeth. Mae'r gêm yn agos iawn. Doi tîm cystadleuol sydd yn debyg i gilydd. So mae'n bwysig nawr bod un o'r tîmoedd hyn yn mynd i cymryd i cyfleoedd yn dda. Ni'n ail dechrau gyda sgrym. Sgrym i'r Ystradiaeth. A dyna free kick byn nhw'n dweud. Eisiau mynd yn gyflym yn hyn nawr. Cael gweld sy'n chi cael... A dyna cic enfawr, defnyddio'r gwynt i dod i'r pel lawr yn dwf yn hanner Castadleuaeth. A dod i pwysau nawr, mae rhaid Ysgol Ystradiaeth nawr am ddiffyn yn dda nawr. Ac oedd y pas yna ymlaen. So mae cyfle nawr gyda Ysgol Ystradiaeth nawr i ail ddechrau gyda sgrym a creu chawns i sgwrdd cais i ennill y gêm. Does dim llawer i fynd o'r gêm hyn, so mae'n bwysig nawr bod Ysgol Ystradiaeth nawr yn cadw meddiant a trio creu cyfle i sgwrdd cais. Lawr yr ochr dywyll, maen nhw'n mynd, sgarmais cyfle, pel allan, cael ei lledu. Oes gyda nhw rifau fan hyn, maen nhw'n cadw meddiant y dda. Ochr gamu, gwstaf, a dyna cais i Ysgol Ystradiaeth. Da iawn. Cais dda arbennig fyna gyda Ysgol Ystradiaeth. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Ystradiaeth 19, Ysgol Castadleuaeth 14. So, gewn ni ail gweld y cais un nawr ar ôl y cic. Chwarae dda gyda Ysgol Ystradiaeth fyna.
Okay. A dyna'r... O, mewn a mas, rownd yr esgellgwr am ddiffyn. A cais gywir i'r stradau yna. Da iawn Ysgol y Stradau. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol y Stradau 19, Casnewydd 14. A dydy hwnna ddim wedi mynd 10, so yn y reolau fydd rhaid ail ddechrau nawr gyda free kick ar hanner amser. A llinell hanner, sori. Casnewydd yn ymosod nawr. O, pêl wedi mynd ymlaen. O, mae hwnna'n mynd i fod yn costus iawn, fi'n credu. Meddiant nawr i'r Stradau. Ni'n mynd i ail ddechrau nawr gyda sgrym i Ysgol y Stradau. Just i fewn i hanner. Cael gweld beth mae Ysgol y Stradau chi'n neud nawr i ymosod yn erbyn. A pêl wedi mynd nôl ac wedi bwrw'r pêl blaen hefyd. So cyfle unwaith eto, mae'r dyfarnwr yn edrych ar ei watch i cael gweld beth faint o amser sy'n ar ôl. So allai'r gêm mynd o lawr i'r sgrym yn a'r meddiant un. Cael gweld os mae Casnewydd allu sgori dan y pist a cael y tosgais i ennill y gêm. O, dyna ni, y meddiant gyda Casnewydd. Lledu'r pêl. Dyma'i cyfle olaf fi'n credu o'r... O! A tacl cywir fyna ac mae fe mas. A dyna'r chwiban olaf. Da iawn i'r ddau tîm. Gêm cystadleuol iawn fyna. Ysgol y Stradau yn ennill 19 pwynt i 14 i Casnewydd. Da iawn i'r dau ysgol.
A dyna gêm nesaf ni ar car rhif 2. Christ College, Brecon, Aberhonddu yn erbyn Hwylffordd, Ysgol Uwchradd Hwylffordd. So, yn chwarae yn y gwyrdd yw Christ College, a dyna cais gyntaf i'r asgell rhif 7, Christ College, dan y pist. Sgôr ar hyn o bryd, Christ College 5, Hwylffordd dim. A dyna trosgais cywir. A cais arbennig cyflymdrer gyda'r asgell yna i fynd rown am ddiffyn Hwylffordd. A dyna cais gynta'r gêm, llai na muned wedi cael ei chwarae. Da iawn. Sgôr ar hyn o bryd, Christ College 7, Hwylffordd dim. Meddiant gyda Hwylffordd. Sgarmes gyflym yna, lledi'r pêl, chwilio am gwagle yn yr amddiffyn. Cadw meddiant y dda. O, ffug bas cywir yna. O, anlwcus. Anlwcus. Cyfle da fyna i Hwylffordd. Dechrau'r gêm nawr gyda llinell i Christ College. Cyfle da fan hyn gyda Christ College i ymosod. Pêl heb mynd 5 medr fyna. O, na. Cic rydd i Christ College. Dyfarnwr yn cael cic rydd i Hwylffordd ddoddi. Dyna nhw'n cymryd e'n gyflym. Lledi'r pêl yn gywir. Ac yn rydeg yn gryf. O, da iawn, pas cywir yna. Dyma rhif 9 yn mynd am y gornel. Ac y cyflymder gyda fe. A dyna cais cynta'n Hwylffordd. Da iawn. Rygbi arbennig fyna gyda Ysgol Uwchradd Hwylffordd. Sgôr ar hyn o bryd, Hwylffordd 5, Christ College 7. So, trosgais i ddod. Dyma'r cais eto. O, da iawn i'r rhif 9 fyna. Chwarae teg. Cais arbennig. Right, Hwylffordd i ail ddechrau'r gêm nawr. Cic cywir. O, anlwcus. So, pêl wedi mynd i ffwrdd o ardal y chwarae. So, llinell i Christ College. Unwaith eto, Christ College yn chwarae yn gwyrdd a melyn heddi, a Hwylffordd yn chwarae yn porffor a di. Bachor yn barod i taflu'r pêl i mewn. O, symudiad wedi cael ei cynhyrchu. O, off y dyfarnwr yna. So, free kick. Sorry, scrum. Scrum yw i Christ College yn ei hanner unen. Cyfle nawr i ymosod yn gerbyn Hwylffordd. A os gyda nhw symudiad, pas cywir, lledi'r pêl. Ochr gamu dda fyna gyda Christ College, rhif 6 a'r cyflymder gyda fe i cyrraedd y cornel. Dyna'r ail cais i Christ College, da iawn. Rygbi arbennig. Sgiliau dda fyna gyda Christ College i lledi'r pêl. Edrych am y gwagle. Ochr gamu a defnyddio'r cyflymdrer i cyrraedd y cornel. Da iawn, cais arbennig.
Sgôr ar hyn o bryd, Crais College 10, Hwylffordd 5. Ac wedi methu gyda Trosgais, so sgôr ar hyn o bryd dal yn Crais College 10, Hwylffordd 5. A dyna Crais College yn cicio allan i Hwylffordd, meddiant gyda Hwylffordd, lledu'r pêl yn dda fyna, sgiliau dda, dwylo mas yn barod i cymryd y pas. O, gwibiwr bach yn gryf ar ei drad, sgarmes nawr. Pêl cyflym i lledu. Da iawn Hwylffordd, cadw pêl. Da iawn. Dal heb mynd mlaen, ond cadw meddiant yn dda, sydd yn ran o 7 bob ochr. Dyna'r cic trwyddo, wedi gweld y gwagle, oes gyda fe'r cymlynau, odi'r bounce yn mynd i ffafrio. Odi yn mynd i ffafrio. O! Na di, dydw e ddim wedi sgori fyna, chwarae mlaen. Crais College nawr yn ymosod yn dwfn o'i hanner unen. A oes cyflymdra gyda'r asgell rhif 7. Odi, mae wedi na cais arbennig. A'n lwcus i Hwylffordd yna, heb sgori. A Brecon, Crais College Brecon yn cymryd i chawns yn dda. Arbennig, cais arbennig. A dyna Trosgais cywir. Sgôr ar hyn o bryd, Crais College Brecon 17, Hwylffordd 5. Ac dyna cic cywir, pawb i chaso'r pêl da iawn, dwylo da fyna, offload da. O, ain, da iawn, dwylo arbennig gyda Hwylffordd yna, ymosod yn dwfn, a dyn nhw'n cadw'r pêl, os mae cic-osb yn dod i Hwylffordd. Dyma'i cyfle gorau o'r gêm i lledu'r pêl nawr. O, trad arbennig fyna. Ochr gamu, cadw'r pêl yn fyw. Mewn sgarmes. Cic-osb yna, pêl cyflym, bant ar rhif 10. O, da iawn, cais gwych iawn. Sgôr ar hyn o bryd, Brecon, Crais College 17, Hwylffordd 10. A dyna Trosgais cywir, sgôr ar yr egwyl. Sgôr ar yr egwyl, Brecon, Crais College 17, Hwylffordd 10. Gêm a hanner gyda ni fan hyn ar car rhif 2.
A dyna ni, ail hanner bron o ddechrau, gyda Christ College yn cicio i ffwrdd. Cic cywir uchel, a cael meddiant nôl yn gyflym. A cyfle fan hyn i Christ College i sgori cais arall. Maen nhw'n lledu'r pêl, cadw meddiant yn da. Ffug bas cywir ac troesglwyddo'r pêl yn dda, cais arbennig. Cais tîm dda fyna gyda Christ College. Rygbi o'r safon uchaf, da iawn boys. I troi drosodd. Christ College i lledu'r pêl. Yn cael cyfle, 2-1 fyna. Arbennig, cais arbennig arall gyda Christ College. Chwarae teg i hwylffordd yna, fi cymeron nhw'r pêl allel, ond yn ystod yr chwarae yna roedd Christ College llawer i gryf, so chwarae teg i nhw. A dyna trosgais cywir, Christ College Brecon 31, hwylffordd 12. A mae'r dyfarnwr yn barod i ail ddechrau'r gêm. Christ College yn cicio i ffwrdd. Meddiant gyda hwylffordd. Ac dyna cic gosb i hwylffordd, chwarae pêl yn gyflym. Come on boys, mlaen â chi. Da iawn. Symud y pêl yn dda fyna. Pasio cywir. Sgarmais cyflym sy'n angen fan hyn, bach o lledu'r pêl, da iawn, dwylo allan i dal y pêl, pasio cywir, pêl allan, so chwarae mlaen, dyfarnwr yn hapus â hwnna. Da iawn, ochr gamu'n dda fyna, cadw pêl yn fyw nawr, Sgarmais, gadael pêl yn rhydd. Ar dy drad, lan y tŷ da iawn. Sgarmais eto, cadw'r pêl yn fyw nawr i'r bwysig. Hanner bwlch yna i'r mewnwr. Da iawn, dwylo hyfryd fyna gyda'r asgellwr i'r reng flan sydd yn chwarae heddi. Sgarmes dda eto, symud y pêl. Dyfarnwr yn hapus gyda'r tacl yna. Edrych bach yn uchel, ond dyfarnwr yn hapus, chwarae mlaen. A hwylffordd yn cadw meddiant yn dda. Maen nhw yn creu chances, ond ddim digon o cefnogaeth na i cadw'r meddiant i fynd a cadw'r ymosod i fynd ymlaen yn gyflym. Amddiffyn Christ College yn dda i chwarae teg i nhw. Yn cystadlu am popeth. Ac y pêl yn cael ei bwrw mlaen gan hwylffordd. So sgrym fydd i nawr i Christ College Brecon. A ni'n ail ddechrau fan hyn gyda sgrym i Christ College, pêl allan. Mewnwr yn cael go ar ben unan. A mae wedi ffindio gwagle lawr yr ochr dywyll, tacl arbennig. Cadw meddiant yn dda, lledu'r pêl nawr, pas cywir hir i canol ca. Ac i'r asgellwr i'r saith, ac unwaith eto dyna cais arbennig gan Christ College. Chwarae teg na sgiliau arbennig ac cais gwych gan Christ College yna. Arbennig.
A chwarae teg oedd y gwaith i gyd wedi cael ei wneud cyn bod y rhif 7 yn dod i'r pêl i lawr fyna gan y blaenwyr a'r cefnwyr cyn ni. So chwarae teg. A trosgais cywir fyna, Christ College Brecon 38, Hwylffordd 12. Fel chi chi gweld, mae cwpl o reolau yn wahanol gyda 7 bob ochr. Fel enghraifft, a pwy sy'n sgwri'r cais sydd yn mynd i cicio i ffwrdd. So Christ College sy'n rhoi meddiant nôl i Hwylffordd i nhw cael cyfle i ddod mewn i'r gêm. A'n lwcus fyna, Hwylffordd yn bwrw'r pêl i mlaen. So ail ddechrau'r gêm nawr gyda sgrym. So mae'r gêm nawr, gêm hyn yw 7 bob ochr, so mae 3 blaenwr dyn ni a 4 cefnwr. Okay? So mae scrums, dim ond 3 person o bob ochr sydd mewn. Mewnwr yn dod i'r pêl mewn ac lledu'r pêl i'r cefnwyr. Symudiad da gyda'r cefnwyr fyna ac allan i'r asgellwr unwaith eto am cais arbennig arall. Da iawn. A dyna'r rhif 7 dawnus iawn yn sgori cais diwedd y gêm i Christ College Brecon. Sgôr terfynol, Christ College Brecon 45, Hwylffordd 12.
Gêm nesaf sydd gyda ni ar car rhif 2 yn saith bob ochr yr Urdd yn Caeau Pont Cana heddi yw Coleg Castell a Port Talbot yn erbyn Ysgol Maes y Gwendraeth. Merched blwyddyn 2013. So merched dan 18. Coleg Castell a Port Talbot yn chwarae yn D, Maes y Gwendraeth yn Pyrffordd. Gêm bron y dechrau. Castell yn dechrau'r gêm. Dydy'r pêl na ddim wedi mynd 10 metr, so mae'n mynd i fod yn cyfle am cic grydd o canol y ca i Maes y Gwendraeth. Sgrym fyddi. Diwrnod wedi rhoi sgrym fyna i Ysgol Maes y Gwendraeth. A dyna sgrym i Ysgol Maes y Gwendraeth. Maes y Gwendraeth rhif 5 yn ymosod. Pêl allan o sgarmes fyna. Sgarmes cyflym, lledu'r pêl na'r gobeithio. Da iawn, pas dda fyna. Pas cywir fyna i'r asgellwr. A'r cyflymder gyda'i. Anlwcus. Anlwcus fyna i Ysgol Maes y Gwendraeth. Wedi'r bwrw pêl i mlaen. Sgrym fyddi nawr i Coleg Castell a Port Talbot sydd yn chwarae yn crysau D. Meddiant gyda Coleg Castell a Port Talbot. Dyna'i cyfle cyntaf nhw o bron y taclo fyna. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen. Meddiant nawr gyda Ysgol Maes y Gwendraeth. A os gwagle fan hyn, i ni cael... anlwcus. Oedd e'n syniad da fyna rhoi pas, ond y pêl wedi cael ei bwrw mlaen. Sgrym fyddi i Coleg Castell a Port Talbot ar hanner ffordd. Mae'r amodau fan hyn heddi yn anodd ar hyn y bryd, gwynt yn chwythu. So chwarae teg i'r merched a'r bechgyn sydd wedi chwarae lan i nawr, safon uchel iawn. A meddiad gyda Castell a Port Talbot yn ymosod yn gryf nawr tuag at Ysgol Maes y Gwendraeth. Mewnwr yn... wedi colli meddiant fyna. Be sydd wedi digwydd yna? Dyfarnwr, tacl uchel fyna gan Maes y Gwendraeth. So cic os byddi, so chawnt i Coleg Castell a Port Talbot i ymosod fan hyn i cael y cais cyntaf. A wedi torri'r tacl cyntaf. Odi'r cyflymder yna. A dyna'r cais cyntaf i Coleg Castell a Port Talbot. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg Castell a Port Talbot 5, Maes y Gwendraeth dim. Trosgais i ddod. Tap glyfen ar rhif 2, Castell a Port Talbot yn un dda fyna i torri'r tacl cyntaf a sgori cais cyntaf y gêm. So, dyma ni Castell a Port Talbot i ddechrau'r gêm, i ail ddechrau'r gêm ar hanner ffordd. So, chawnt fan hyn i Ysgol Maes y Gwendraeth i ymosod nawr i cael cais yn ôl i wneud y sgôl yn gyfartal.
Right. Nawr sgrym fydd i Ysgol Maes y Gwendraeth. So, cic gryf yw i Maes y Gwendraeth. Dyma nhw'n lledu'r pêl lawr y canol y ca. O, wedi colli meddiant unwaith eto. Braid. O, da iawn. O, tacl arbennig fyna, chwarae teg. Da iawn. Coleg Castell a Port Talbot yn cadw meddiant yn dda. Dyma cyfle gyda nhw fwy o chwaraewyr yn hyn. Anlwcus, y pas na ymlaen. So, geiff Ysgol Maes y Gwendraeth cyfle nawr i ail ddechrau'r gêm gyda sgrym. Right, ail dechrau'r gêm gyda sgrym. Meddiant gyda Maes y Gwendraeth. O, wedi bwrw'r pêl ymlaen fyna. Mae rhaid edrych ar ôl y pêl mwy ofalus. So, ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm nawr gyda sgrym i Coleg Casnedd a Port Talbot. Bwriad y gêm sevens yw cadw meddiant ac chwilio am lle i sgwri ceisiau. Mae'n bwysig bod ni'n cadw meddiant yn hir ac yn chwilio am meddiant i fynd trwyddo'r canol neu lawr yr asgell. Meddiant nawr gyda Coleg Castell. O, pas cywir dda fyna i'r rhif 20. Pêl wedi troi drostodd i Maes y Gwendraeth. Ac tacl uchel fyna gyda Diwrnod, so cic gosb i Maes y Gwendraeth. Cic gosb. Edrych am lle. A dyna hanner amser. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg Castell a Port Talbot 5, Ysgol Maes y Gwendraeth 0.
A dyna ni ail hanner bron y dechrau fan hyn ar car rhif 2. Maes y Gwendraeth i ddechrau'r gêm gyda cic. Yn dwfn i hanner coleg Castell-Nedd a Potalbot. Cic osp yna i Castell-Nedd a Potalbot. Wedi cael ei cymryd yn gyflym. Da iawn pas cywir yna. Ac wedi colli meddiant. So Maes y Gwendraeth gyda'r pêl ar hyn y bryd. Cadw'r pêl yn fyw, da iawn merched. Rygbi da iawn. Sgarmes gyflym yna. Angen lledu'r pêl nawr i'r gwagle. Pas cywir. Oes gyda ni'r cyflymder. Wedi colli'r pêl ar y llinell cais. Meddiant gan Casnedd a Potalbot nawr. Meddiant nôl. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen ar y llinell cais gan Maes y Gwendraeth. Dyfarnwr yn rhoi sgrym i ysgol Maes y Gwendraeth. 5 metr allan. So dyma cyfle gorau Maes y Gwendraeth i sgwri ei cais cyntaf. Yn y gêm, 7 bob ochr. Yr Urdd. Meddiant gan ysgol Maes y Gwendraeth. Pas cywir. Dal meddiant gan Maes y Gwendraeth. Dal 5 metr mas. Chwilio am gwagle. Wedi colli meddiant nawr. Castell-Nedd a Potalbot gyda meddiant nawr. Maen nhw'n gryf dros y bêl. Cic lawr ca. Defnyddio'r cyfysterau. Y gwynt yn dda. Anlwcus wedi bwrw pêl na i blaen. Fydd hi'n sgrym i ysgol Maes y Gwendraeth. Sgôr ar hyn o bryd, coleg Castell-Nedd a Potalbot 5, ysgol Maes y Gwendraeth 0. Unwaith eto, meddiant gan ysgol Maes y Gwendraeth, mewnwr yn pasio allan i'r cefnwyr. Cael gweld os mae lle tu allan, tacl swmpus fyna gyda Castell-Nedd a Potalbot. Dyma'r cyfle. Dyna edrych fel cais cyntaf i ysgol Maes y Gwendraeth gan rhif 10. Da iawn. Gêm cyfartal ar hyn o bryd. A trosgais i ddod. Anlwcus. Sgôr ar hyn o bryd. Castell-Nedd a Potalbot 5. Ysgol Maes y Gwendraeth 5. Cyfle fan hyn nawr i Castell-Nedd a Potalbot i ymosod o'r cic. Dyma'r cic yn dod. Cic wedi mynd 10 metr. Meddiant nôl gan Maes y Gwendraeth. Dyn nhw'n mynd i cymryd eu cyfle nawr i sgwri cais arall. Da iawn, pasio dda fyna rhwng y ddau chwaraewr. Cadw meddiant y dda. Ailgylchu'n dda fyna. Braid redeg blaen nawr, pas cywir. Ac dyna pas na wedi mynd mlaen yn y tacl. So ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr gyda sgrym i Castell-Nedd a Potalbot.
yn y dŷ. Mae'r dyfarnwr yn rifo'r chwaraewyr ar y car ar hyn o bryd. Just wneud siŵr bod e'n gyfartal, bod saith bob chwaraewr, bob tîm ar y car. Castell Nedd a Talbot yn ymosod nawr. Tackle dda. O'na meddiant dal gyda Castell Nedd. O, na tackle swmpus. Da iawn cadw meddiant yn dda, chwarae teg. So pwysau arno Castell Nedd nawr i gyd yn hanner unen. Methu dod allan o'i hanner ar hyn o bryd. O, ffug bas cywir ac yn garlamu tuag at y llinell cais. A dyna'r ail gais i Castell Nedd a Talbot gan rhif 10. Trosgais i ddod. A trosgais cywir hwnna. Castell Nedd a Talbot 12, Maes y Gwendraeth 5. A ffid bas cywir hwnna, chwarae teg a'r cyflymdre i gorffen off y gêm. Meddiant gan Maes y Gwendraeth. Yn rhedeg yn gryf lawr yr asgell. Da iawn, pas cywir nôl tu fewn. O, mae Maes y Gwendraeth yn mynd i sgori cais nôl syth o'r cic. Arbennig. Ac dyna cais i Maes y Gwendraeth. Sgôr ar hyn o bryd. Maes y Gwendraeth 10. Coleg Castell Nedd a Talbot 12. Angen cicio'r cicin. O, anlwcus. O, dyna pas cywir nôl tu fewn i rhif 10 fyna a'r cyflymre ac yn y rwydd. O, dyna cais dda. A tackle hwyr. No e. Ac dyna llawn amser fyna. Llawn amser Coleg Castell Nedd Talbot 12, Ysgol Maes y Gwendraeth 10. Da iawn ferched.
Gêm nesaf ar car rhif 2 fydd Coleg Pen y Bont yn erbyn Ysgol Uwchradd Cric Hywel. Cric Hywel yn chwarae yn coch a du ac Coleg Pen y Bont yn chwarae yn glas. Pob lwc i'r ddau tîm. A dyna'r cic gyntaf gan Coleg Pen y Bont. O, Diwrnod yn chwarae ymlaen fan hyn. Meddiant gan Coleg Pen y Bont. Chwarae teg meddiant gan Coleg Pen y Bont. O, chwarae da yn canol caf yna rhwng y ddau canolor. Dadlwytho'n dda fyna, redeg yn gryf, cadw meddiant yn dda. Chwarae teg, rygbi da iawn gan Pen y Bont ar hyn o bryd. Pêl wedi mynd nôl. A dyna cic cosp i Coleg Pen y Bont am tacl uchel. Cymryd y pêl yn gyflym, lledu'r pêl nawr. Ailgylchu'n dda. Chwarae lan canol y caf yn hyn, yn nerthol iawn. A dyna cic gosb i Ysgol Uwchradd Cric Hywel. O! Nôl â nhw. Cic gosb heb cael ei cymryd yn y lle cywir gan y dyfarnwr. A ni ffwrdd unwaith eto. O, anlwcus. Pêl wedi mynd mas o ardal y chwarae, so llinell fydd i Coleg Pen y Bont. Wedi cael ei cymryd yn gyfrym. Meddiant. O, dyma chawns i Ysgol Uwchradd Cric Hywel. Na, chwarae teg i Coleg Pen y Bont, cael meddiant nôl. A oes cyfle fan hyn i agor am ddiffyn lan. A dyma Ysgol Uwchradd Cric Hywel yn cymryd mantais o'r knock-on a sgori'r cais cyntaf. Ac trosgais cywir, sgôr ar hyn o bryd Ysgol. Sgarmes gyflym fan hyn, cadw'r pêl yn fyw. Lledu'r pêl, pasio cywir, dwylo allan. O, di hwnna'n... O, da iawn. Y cic i'r cornel. Ac y pêl yn mynd allan, tu allan i lle chwarae. Llinell fydd i Ysgol Uwchradd Cric Hywel. Dwfn yn ei hanner unan. Llinell yw i Ysgol Uwchradd Cric Hywel. O, meddiant wedi cael ei troi drostodd gan Pen y Bont. Chwarae teg i Cric Hywel, maen nhw yn amddiffyn yn dda ar hyn o bryd. A dyna'r cais cyntaf i Coleg Pen y Bont. Wedi misio cic, so sgôr ar hyn o bryd. Rydiad pwerus iawn fyna gyda rhif 7 i sgori'r cais. Sgôr ar hyn o bryd. Coleg Pen y Bont 5, Ysgol Uwchradd Cric Hywel 7.
Coleg Pen y Bont yn ail ddechrau'r gêm, yn dwfn i hanner Cricywel. Da iawn boes, cadw meddiant yn dda fyna. Edrych am lle nawr. Pêl, Ydy'r tacl yn uchel gan y dyfarnwr na di. Cadw pêl meddiant. Pêl wedi cael ei troi drostodd. Chwarae campus yna. Meddiad wedi cael ei troi drostodd unwaith eto. A mae'r gêm hyn nôl ymlaen. Unwaith eto, gêm cyfartal iawn. Dau tîm yn mynd ati i trio sgori ceis. Dyma ni wedi lledu'r pêl. Oes y cyflymdra gyda fe, rhif 14. Ydy, oes siŵr, mewn â fe. Ac dyna'r ail cais i Cricywel. A troscais cywir. So, ysgol uwchradd Cricywel 14. Coleg Pen y Bont 5. A dyna fe'n defnyddio i cyflymder i fynd rownd Pen y Bont am ddiffyn Pen y Bont i sgori dan y pist. Da iawn ysgol uwchradd Cricywel. A'r cic o'r dechrau wedi mynd tu allan i'r lle chwarae. Fydd hi'n lein naw i Coleg Pen y Bont yn dwfn yn hanner unen. A oes symudiad gyda Pen y Bont i creu cyfle i sgori o fan hyn. Pêl wedi mynd yn ôl fyna. Meddiant dal gan Pen y Bont. A dwi wedi colli'r pêl ma. Nadi, pêl wedi mynd nôl gan y dyfarnwr. Cic trwyddo a chaso'r pêl yn erbyn. A dyna cic trwyddo i gweld ail cyfle i gweld y cais gwych hyn. A cic bach arag wedi cael ei pwyso yn cywir ac glanio ar y pêl yn saff i sgori'r cais. Da iawn chi, Pen y Bont. Sgôr ar hanner amser, Coleg Pen y Bont 10, Ysgol Cricywel 14. Ni ar fin ddechrau'r ail hanner fan hyn, gyda ysgol uwchradd Cricywel i cicio i ffwrdd.
Meddiant gan Pen y Bont. Ac yn redeg yn nerthol lawr canol y ca. Tackle yn dod i mewn. Dadlwytho'n dda fyna hefyd. Meddiant dal gan Pen y Bont. Rhif 4 yn mynd i'r ddeiar. Cadw meddiant. Tackle dda fyna. Ac dyna cic gosb. Dadlwytho'n dda fyna. Cadw pel yn fyw. Dyna pen i chwarae'r pêl ar y llawr fyna gan Crickwell, penalty. So cic gosb fyna i Pen y Bont. Cic rydd fydd i ysgol Crickwell. Tap a bant â nhw. Lledi'r pêl. Colli'r meddiant fyna yn y tackle. So fydd hi'n sgrym i ysgol Pen y Bont, i coleg Pen y Bont. Sgrym fydd i coleg Pen y Bont ar llinell 15. 15 metre line fel ma'n dweud. Cyfle i Pen y Bont ymosod fan hyn, ddwy ochr i'r ca. Beth mae'n mewnwr yn dywys i wneud. Agor lan i'r cefnwyr. Ac na... dyna cais dda gan coleg Pen y Bont dan y pist sydd wneud y sgôr nawr. Coleg Pen y Bont 15, ysgol uwchradd Crickwell 14. A trosgais cywir fyna. Wedi... Ac mae fe'n gyflym rawr canol y ca. Cael ei chaso gan Crickwell, ond mae gyda fe'r cyflymdredd i sgori'r cais o dan y pist. Da iawn coleg Pen y Bont. Sgôr ar hyn o bryd, coleg Pen y Bont 17, Crickwell. Mae'r gêm nesaf wedi dechrau ar car rhif 2. Hwylffordd yn erbyn Ysgol Ystrade. Ysgol Ystrade yn Waren Gwyrdd, Hwylffordd yn Porffor. Meddiant gan Ysgol Ystrade ar hyn o bryd yn dwfn yn ei hanner. Cadw meddiant yn da fan hyn. Da iawn, sgiliau dda fyna. Nôl ti fewn. Amddiffyn dda hefyd gyda Hwylffordd. Pêl yn cael ei bwrw mlaen. Da, chwarae teg. Rygbi da fyna, cadw meddiant. Unwaith eto, sgiliau dda. Dyna fe. Wedi osgoi'r tackle. Ac dyna'r cais gyda'n mynd i fod i Ysgol Ystrade. Gan chwaraewyr dawnus rhif 15 o dan y pist.
Cais da fyna gan Ysgol Stradau. So, sgôr ar hyn y bryd, Ysgol Stradau 7, Hwylffordd dim. Ysgol Stradau i ail ddechrau'r gêm. Cic arbennig yn yr awyr fyna, rhoi pwysau al Hwylffordd. Hwylffordd yn y porffor gyda meddiant. Unwaith eto'n dwfn yn ei hanner. A'r pêl wedi cael ei blwr ymlaen fyna. Cic gosb i Hwylffordd fydd hi. Dyna ni ail ddechrau'r gêm, lledi'r pêl. Sgiliau cywir. Ffug bas cywir fyna. Ond amddiffyn y Stradau'n dda. Unwaith eto yn ardal y contact yna. Cic gosb i Hwylffordd. Pêl wedi mynd nôl o'r pas. Chwarae teg. Ysgol Hwylffordd yn ochr gamu fyna, osgoi'r tacl yn arbennig. Creu sgarmes ac lledi'r pêl. Pasio cywir. Chwarae teg. Ffug pas cywir fyna. Dau chwaraewr y Stradau yn cymryd y pas. Cyflymder trwy'r bwlch. Chwarae teg, cais arbennig ar yng Hwylffordd fyna. Deif da'r diwedd y gym. Chwarae teg, cais arbennig. Trosgais i ddod. Trosgais cywir. Edrych i'r gêm. Dyma'r daif yn dod. Arbennig. Ffantastig. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Uwchradd Hwylffordd 7, Ysgol Stradau 7. Meddiant gan Ysgol Stradau. Yn dwfn yn ei hanner, cadw pêl yn dda, ochr gamu, trio creu lle redeg mewn. Da iawn. Chwarae teg, cadw'r pêl yn dda fan hyn. Trio ffeindio lle i ymosod. Sgiliau da. Chwarae teg, ailgylchu fan hyn. Da iawn Ysgol Stradau. Cadw meddiant ac yn ailgylchu. Ac pas na mynd syth mewn i'r touch tu allan i'r lle chwarae. So ail ddechrau gan llinell fan hyn. Cyfle i Hwylffordd ymosod. Hwylffordd yn ail ddechrau'r gêm gan llinell. A dyma nhw'n mynd ymosod ar hanner ffordd. Gwibio tu allan fe. Tacl dda gan Ysgol Stradau fyna. Ac mae fe yn trod ar y llinell. So fydd hi'n llinell i Ysgol Stradau. Amddiffyn campus fyna gan Ysgol Stradau. Meddiant gan nhw nawr trwy'r llinell. Amser i nhw ymosod a Hwylffordd i amddiffyn. Y Diwrnod ddim yn hapus gyda'r gap yn y llinell yna. Dyna ni.
Chwarae yn cychwyn. Bas dda. Pêl i'r asgell. A dwi'n gallu sgwri'r cais fan hyn. O, dal yn cadw myddiant. A'r mewnwr bach yn pigo'r pêl i fyny a sgwri'r cais dan y pys. Da iawn. Ysgol Ystrade yn sgwri ei ail cais. Ac troscais cywir, Ysgol Ystrade 14, Hwylffordd 7. A dyna hanner amser, sgwr ar yr egwyl, Hwylffordd 7, Ysgol Ystrade 14. A dyna'r ail hanner yn cychwyn. Cic wrth Ysgol Ystrade. Sgrym fyddi i Hwylffordd. Meddiant gan Hwylffordd. Ac yn ysgoi chwaraewyr sy'n amddiffyn yn dda fyna, wneud metre mowr ar y ca. Dadlwytho. A pasio cywir, chwarae teg. O, chwarae, na trad arbennig. Na troi gwych iawn gan y cefnwr. Hwylffordd da iawn. Hwylffordd wedi sgori ail cais. Y trosgais i ddod i wneud un gêm gyfartal. A dyma hi, Hwylffordd 14, Ysgol Ystrade 14. O, dyna trad gwych am y cais fyna, chwarae teg. A'r cyflymdrer i mynd dan y pist, chwarae teg. Cais arbennig. Canol y ca yn rhedeg yn nerthol iawn. Sy'n cadw meddiant fan hyn. A dyna cic gosb yna. O!
A Hwlffordd ddim nôl deg, cyfle arall. Meddiant gan Ysgol Ystrada unwaith eto. Dadlwytho'n dda fyna, cadw meddiant yn dda a cais i Ysgol Ystrada. Ysgol Ystrada 19, Hwlffordd 14. Gewn ni ail cyfle gweld y cais yn hyn. Dadlwytho'n dda fyna yn y tacl i creu'r lle i'r rhif 12 i sgori'r cais. Da iawn Ysgol Ystrada. A'r cic wedi cael ei methu fyna. Sgôr ar hyn o bryd Ysgol Ystrada 19, Hwlffordd 14. Cic arbennig fyna, dod i pwysau ar Hwlffordd. Hwlffordd y bwrw pêl mlaen. Meddiant gan Ysgol Ystrada. Con nhw'n mynd unwaith eto. Ymosod yn dda. Dadlwytho yn y contact yn dda unwaith eto. A cadw meddiant. Pêl yn mynd nôl fyna wrth y pas. Chwarae teg. Anlwcus. Sgrym fyddi. Llinell. Llinell fyddi i Hwlffordd. So cyfle i Hwlffordd nawr cael cais yn ôl i wneud y gêm yn gyfartal. Does dim llawer o amser ar ôl yn y gêm hyn, so mae'n bwysig nawr bod nhw'n cymryd eu cyfleoedd. Pêl wedi mynd mlaen o'r llinell fyna. Meddiant gan Ysgol Ystrada ac yn llwyddo torri'r amddiffyn a sgori cais o dan y pist. Ysgol Ystrada wedi sgori cais arall ac y cic yn cywir. Ail gyfle gweld y cais. Ffug basg cywir y canol ca wrth camgymeriad Ysgol Hwlffordd a cais o dan y pist. Da iawn Ysgol Ystrada. Sgôr ar hyn o bryd Ysgol Ystrada 26, Hwlffordd 14. Unwaith eto Ystrada yn cychwyn y gêm a cic nerthol. Hwlffordd yn bwrw pler i mlaen. Chwarae arbennig gan Ystrada, cadw'r pêl yn fyw. Yn pasio rhwng ei gilydd. Amddiffyn dda fyna gyda Hwlffordd, tacl arbennig ar y llinell. A dyma nhw'n lledu'r pêl ac yn neud e'n edrych yn hawdd iawn i sgori. Da iawn Ysgol Ystrada, chwarae arbennig. Ac wedi methu'r cic fyna. Ail cyfle gweld y cais un eto, sgiliau dda. Ymosod lledanu'r pêl ac yn neud y gêm yn edrych yn syml iawn. Da iawn Ystrada. Sgôr ar hyn o bryd Ystrada 31, Hwlffordd 14. Unwaith eto o'r cic mae Ystrada'n cael meddiant ac mae'n wedi llwyddo sgori cais yn syth o'r cic. Ac mae Ysgol Uwchradd y Hwlffordd ar chwal yma.
A wedi methu'r cic. Sgôr terfynol. Ysgol Ystradau 36, Ysgol Hwylffordd 14. Da iawn. Y gêm nesaf ar car rhif 2 yn Arceia Pontcana yn 7 bob ochr yr Urdd fydd merched dan 18, Ysgol Hwylffordd yn erbyn Ysgol Maes y Gwendraeth. Ysgol Maes y Gwendraeth i ddechrau. Ysgol Hwylffordd a meddiant. Pêl wedi cael ei troi drostodd gan Maes y Gwendraeth. Ac dyma cyfle i Maes y Gwendraeth i sgori i cais cyntaf. Da iawn Ysgol Maes y Gwendraeth. Cais cyntaf. Sgôr ar hyn o bryd, Maes y Gwendraeth 5, Hwylffordd dim. Tacl da fyna gan Maes y Gwendraeth. Wedi ailgylchu'r pêl yn dda. Dadlwythol ôl tu fewn a dyda cyfle i cael y cais i ennill y gêm. Na dyn, eto sy'n wedi dod i lawr ar y llinell cywir. Maes y Gwendraeth yn ymosod fan hyn dwfn yn y hanner unan. Tacl swmpus arall yn dod mewn. Os cyfle arall. Cic gosb i Hwylffordd yw i. A dyna cais i Hwylffordd i gorffen y gêm. Hwylffordd 15, Maes y Gwendraeth 10. A'r cic i ddod. Wedi methu'r cic yna, a dyna cic y chwiban olaf. Ail gweld y cais diwetha hyn. Da iawn o cic osb cyflym. Cymryd i chawns yn dda a sgori'r cais dan y pist. Arbennig. Sgôr terfynol Hwylffordd 17, Maes y Gwendraeth 10. Da iawn merched.
Dyna'r gêm nesaf ar Carif 2. Fydd Christ College yn erbyn Ysgol Uwchradd Casneedd. So ar gêm nesaf fydd Christ College yn erbyn Ysgol Uwchradd Casneedd. Sori, Casnewydd. Sori. Casnewydd yn chwarae yn du a melyn. Christ College yn gwyrdd, melyn a gwyn. O, na tacl swmpus ac wedi colli meddiant. Ac, carden felen yn dod allan fan hyn, deliberate knock-on ydi. So, cyfle i Christ College i... A'r pêl wedi cael ei held up, pêl yn fyrdd fyna. So, sgrym fydd i ail gweld y... na tacl a hanner. Fel maen nhw'n dweud, torri'r person yn hanner fyna, tacl swmpus iawn. Sgrym i Christ College, meddiant gyda nhw. Cofiwch nawr, mae gyda nhw un person ychwanegol ar Casnewydd. Da iawn. Clean out cywir fyna. A dyna'r cais cyntan i Christ College Brecon. A Bronddi. Da iawn. Sgôr ar hyn o bryd. Christ College 5, Casnewydd dim. Dyma ail cyfle i gweld a cais i rif 7 fyna yn y cornel. Dechreuad da i Christ College a Bronddi, Brecon. Sgôr ar hyn o bryd. Sgôr ar hyn o bryd, Christ College 5, Casnewydd dim. Cyfle i Casnewydd wedi cael meddiant yn hyn. Dadlwythod yn... penalty try. Ac carden felen i Christ College. So, 2 tîm lawr i 8-1. So, sgôr ar hyn o bryd, Casnewydd 7, Christ College 5. Cais gosb yna o tacl uchel. A carden felen yna. So, Casnewydd yn edrych i ail ddechrau'r gêm yn gyflym o llinell. Casnewydd yn edrych ar ôl y pêl yn dda fyna. Redeg yn swmpus lan canol y car. Tacl nerthol arall yn dod mewn. Meddiant gan Casnewydd. A chwibio. Stepio'n cywir lawr y canol y car fyna arbennig. A dyna ail cais newydd. Ac cic cywir fyna, so sgôr ar hyn o bryd, Casnewydd 14, Christ College 5. A dyna ail cyfle i ni gweld y cais fyna gan rif 5, Casnewydd. Da iawn. A Casnewydd i ail ddechrau'r gêm. Cic rhy hir hwnna, so mae'n mynd i fod yn cic rydd y canol ca ar hanner ffordd gan y dyfarnwr. Christ College yn mynd ar gêm ati
yn dechrau'r gêm yn gyflym, yn cadw meddiant yn mynd lawr y ca. Da iawn, contact area da fyna. Unwaith eto, edrych ar ôl y pêl. Meddiant gan Christ College. O Lucas yna i cadw'r pêl. Pêl dal wedi mynd nôl, so chwarae ymlaen mae'r dyfarnwr yn gweud. Unwaith eto, pêl yn slip iawn mas na oherwydd y tywydd a'r glaw. Pêl allan, cyfle, yn Lucas. So dwylo ar y llawr fyna. So kick gosb i Christ College ar hanner ffordd. Mae'r amodau fan hyn bach mwy lib nawr, sef yn neud yn mwy anodd i pasio'r pêl. So mae angen i sgiliau fod yn lot yn well nawr. Christ College yn dal i ffwrdd i pêl ar y llawr. So a dyna ail carden melyn i Christ College. So mae 3 carden melyn wedi digwydd yn y gêm hyn yn barod. Cyfle nawr. Mae wedi cael y pêl o'r cic da iawn i rif 8 a dyna trydydd cais i Cystadleuaeth. A'r cic i ddod. Tair carden felen yn y gêm hyn ar un y bryd. A dyna cic chwyddiannus. So ail gweld y cais un, cic lawr canol y ca. Christ College yn cwmpo'r y pêl, methu cael gafel ar y pêl. A Cystadleuaeth yn cael y pêl a sgori dan y pist. Sgôr ar hyn o bryd. Cystadleuaeth 21, Christ College Brecon 5. Mae Christ College lawr i 5 ddyn ar y car ar hyn o bryd a Cystadleuaeth lawr i 6. So mae 3 tair carden felen wedi digwydd yn y gêm hyn lan i hyn, yn y hanner cyntaf. Yna tacl swmper wedi colli meddiant, Cystadleuaeth a meddiant unwaith eto. Ac yn ffindio gwagle reit yn canol y ca a cais arbennig. Cystadleuaeth a cais dda arall. Mae Christchurch Brecon ar chwal ar hyn o bryd. Gweld yn anodd llanw'r gwagle i gyd sydd ar y ca a dim ond 5 chwaraewr yno. Ac wedi cicio'r chwarae teg fe gwibio lawr y canol y ca a sgwri'r cais. A dyna'r egwyl hanner amser. Cystadleuaeth 28, Christ College Brecon 5.
Right, a mae'r gêm wedi ail ddechrau. A'r car rhif 2 fan hyn. Meddiant gan Cystadleuaeth. Yn y di y melyn. O, dadlwytho'n dda fyna. Cymorth arbennig. O, cryfder da yn canol y car. Edrych ar ôl y pel yna. Ac yn gwibio. Ac cais arall i Cystadleuaeth. A dyna cic cywir. Dyna ni cael ail cyfle i gweld. Dongos y pel a mynd ar ben hunan. Dim lot o amddiffyn rownd y cornel yna. So, sgôr ar hyn o bryd. Sgôr ar hyn o bryd. Cystadleuaeth 35. Christ College Brecon 5. A dyna cic swmpus lawr car yn defnyddio'r ymodau y gwynt i ddod i pwysau nôl ar Christ College. Llinell fyddi i Christ College. Cyfle i nhw cael meddiant a trio creu cyfle i sgori. Meddiant gan Christ College. A dyna swmp cic nerthol lawr car. Ac wedi mynd tu allan i'r lle y chwarae. So llinell fyddi i Cystadleuaeth. O, pel gwael fyna o'r llinell yn dod i Cystadleuaeth dan pwysau ac wedi paso'r pel ymlaen. So sgrym fyddi nawr i Christ College. Sgrym yw meddiant glân neis i Christ College yn lledu'r pel yn cywir i'r asgell. Does dim cymorth o fe, no e wedi cyrraedd nawr. Ailgylchu'n dda. O, cic trwyddo. O, anlwcus. Os bydde wedi dal hwnna, bydde wedi bod yn cais yn y cornel. Anlwcus. Ie, cyfle dda. Gweld y gwagle tu allan. Dwi wedi cic mewn. Cadw llygad ar y pel. Just ar y moment olaf. Chwarae teg. Meddiant gan Cystadleuaeth. Arbennig. Dadlwytho allan o'r contact yna. A mae'r asgell yn pasio nôl tu fewn. Cic osp yna. Na, mae wedi dal hwnna. Mae'r Diwrnod yn gweud bod e wedi dal y pel cyn bod e'n gosod ei llawr. Ac mae'n debyg bod Christ College yn mynd i sgori allan ar y chwith fyna. So troi cais fyna i Christ College Brecon. Chwarae teg, pasio cywir ac wneud gwibio rownd y cornel a gadael am ddiffyn ar ôl. So da iawn i Christ College Aberhonddu.
Right, wedi methu'r cic fyna, so mae sgôr ar hyn o bryd, Christ College Brecon, 10, Casnewydd 35. A dyma dechreuad gêm cywir fyna. Meddiant gan Casnewydd. Cic lawr ca a sgwrso'r ole. Meddiant nawr gyda Christ College. Wrth ymlaen eich a cam sefyll fyna gyda Casnewydd. Diwrnod yn hapus nawr. Roi cic gosb i Christ College. Meddiant gan pas. Gwibio ochr gamu. Dadlwytho dros i benne. Cyfle arall i sgwr i cais yn un. Nôl ti fewn. Amddiffyn na, chwarae teg. Casnewydd yn un ddau amddiffyn hwn. Ffug cic bach hwnna. Chwarae teg. Dadlwytho o'r llawr a cais arall i Christ College Brecon. A'r cic i ddod. Na'r pedwerydd Carden Felen. Pedwerydd Carden Felen yn gêm 7 bob ochr. Trosgais cywir fyna gan Christ College. Sgôr ar hyn o bryd, Christ College 17, Casnewydd 35. Gêm a hanner ymlaen dyn ni fan hyn. A cic gosboddi o'r canol y cas o meddiant gan Christ College yn y gwyrdd a melyn. Dyna nhw'n ymosod unwaith eto lan canol y ca. Sgarmes gyflym. Wedi colli meddiant yn y tacl. So cyfle nawr i Casnewydd cael y pêl. Cadw meddiant yn tyn fach a chwarae'r cloc rawr. So fi'n siŵr nawr bod Casnewydd lawr i 6-1. A bod Christ College lan i 7. So mae... wasto amser fyna, so mae... cic gosb wedi cael ei roi i Aberonddi. Christ College, dyma nhw'n ymosod unwaith eto. Chwarae teg, cadw meddiant yn dda. O un pen i'r ca i'r llall. Pas arbennig, fyna pêl na wedi mynd nôl. Dwi wedi bwrw pêl na ymlaen. Na, chwarae ymlaen maen nhw'n dweud. Mae hwnna wedi cael ei bwrw ymlaen gyda Christ College. Ac dyna ddi, llawn amser fyna. Sgôr ar y diwedd, terfynol. Christ College Brecon 17, Ysgol Casnewydd 35. Da iawn.
Right, game nesaf ni ar Carif 2 fan hyn. Yn 7 pob ochr yr Urdd yw Ysgol Maes y Gwendraeth yn erbyn Caerdydd ar Fro. Merched dan 18. O'r cic gyntaf, mae yna cais i Caerdydd ar Fro o dan y pist. Right, a dyna'r cais cyntaf yna i Caerdydd ar Fro. Ac trosgais cywir, Caerdydd ar Fro 7, Maes y Gwendraeth dim. So dyna ni, Caerdydd ar Fro i ail ddechrau'r gêm nawr, gyda cic o'r hanner ffordd. Rhoi cyfle i Maes y Gwendraeth ymosod. Cic da i'r corner. A'r pêl wedi cael ei bwrw ymlaen fyna gyda'r Caerdydd ar Fro. Sgrym fydd hi nawr i Ysgol Maes y Gwendraeth yn y porffor. A Caerdydd ar Fro yn y loops, neu hwp, sori, glas a di. Meddiant gan Maes y Gwendraeth. Pas cywir. Oes y cyflymdra gan ni i fynd tu allan. Da iawn, dim tacl fyna. Pêl yn cael ei ailgylchu'n gloi. Ac rown y cornel. A'n lwcus. Pêl wedi cael ei bwrw ymlaen yn y tacl fyna. Sgrym fydd hi nawr i Caerdydd ar Fro. Angen ail sefydlu'r sgrym yna. Pêl wedi dod mas o'r ochr. So Caerdydd ar Fro nawr i ddod i'r pêl mewn i'r sgrym nesaf hyn. Opsiwns naill ochr i'r sgrym. I'r mewnwr. Pêl yn dod allan. Meddiant gan Caerdydd ar Fro. Redeg mlaen yn syth, pas cywir. Cyflymdra i fynd rownd. A dyna'r ail cais i Caerdydd ar Fro dan y pist i rif 14. Da iawn. A cic trosgais cywir i Caerdydd ar Fro. Sgôr ar hyn o bryd. Caerdydd ar Fro 14, Maes y Gwendraeth ddim. Da iawn. Cyfle ni ail gweld y cais fyna. Sgiliau dda gan merched Caerdydd ar Fro.
Caerdydd y Frod wedi ail dechrau'r gêm. Cyfle nawr i ysgol maes y Gwendraeth i ymosod a cadw meddiant. Da iawn, sgiliau dda, cadw'r pel yn fyw fyna. Reding yn gryf lawr canol y ca. A'r pel wedi cael ei troi drostodd. Pas. Wedi colli'r pel yn y pas hwnna. Sgrym fydd i. Na, a nôl i'r cic rydd. Pas. Da iawn. Sgiliau gwych fyna gyda Caerdydd y Fro i sgori trydydd cais o dan y pist. Pas tu fewn i'r cymorth hwnna'n arbennig. Gewn ni ail weld y cais yna nawr, arbennig. Sgiliau arbennig. Ac dyna cic chwyddiannus arall. Sgôr ar hyn o bryd. Caerdydd y Fro 21, maes y Gwendraeth dim. A dyna rediad pwerus ar offload fel maen nhw'n dweud i'r cymorth i sgori dan y pist. Arbennig merched. O'r pel yna wedi cael ei taro ymlaen gyda maes y Gwendraeth. So cyfle fan hyn i Caerdydd y Fro cael sgrym i cael meddiant yn canol y ca a 2 ar 20. Maes y Gwendraeth. Opsiwnau naill ochr i'r mewnwr. Beth mae'n ni'n dewis. Mae'r pel yna wedi dod syth allan o sgrym, so fydd rhaid ail sefydlu'r sgrym fyna. Unwaith eto, mae'r mewnwr fan hyn gyda'r opsiynau 2 ochr i sgrym, naill ochr i sgrym. Ydw i'n mynd i dewis redeg neu i pasio? Mae'n dewis i redeg. Tacl dda gan yr i8 maes y Gwendraeth. Ac meddiant cic osb arall i Caerdydd y Fro. Maes y Gwendraeth yn gwely'n anodd cael meddiant fan hyn. Pel wedi cael ei taro ymlaen fyna. Cyfle nawr i maes y Gwendraeth cael meddiant o'r diwedd. Cael gweld os maen nhw'n gallu lledu'r pel yna creu cyfle i cael cais cyn hanner amser. Pel mewn gan maes y Gwendraeth ac pel allan. Pel gyda'r masol, pas cywir. Right, dyma ni mynd. Maes y Gwendraeth yn ymosod. Colli'r pel yn y tacl. Chwal ymlaen. Ac dyna hanner amser. Sgôr ar yr egwyl. Cymru Caerdydd ar Fro 21. Maes y Gwendraeth dim.
Right, a mae'r ail hanner wedi cychwyn. Caerdydd y Fro wedi cicio i ffwrdd, a Maes y Gwendraeth yn redeg tuag at nhw. Celyn yn mynd rhif 10. Maes y Gwendraeth, cadw meddiant yn dda fyna. O, ydy Caerdydd y Fro yn cam sefyll fyna? Meddiant wedi cael ei droi drosodd i... O, sgiliau dda. O, chwarae teg. O, mae'n debyg bod Caerdydd y Fro yn mynd i sgori i cais nes... O, tacl arbennig. 5 metr mas, ond y cais yn dod erbyn y diwedd gan pas tu fewn i'r cymorth. Da iawn. O, dyma tacl arbennig gan rhif 10 Maes y Gwendraeth. Ond y gweledigedd i pasio'r pel nôl mewn tu fewn i'r cymorth i sgwri'r cais. Da iawn Caerdydd ar Fro. Sgwr ar hyn o bryd, Caerdydd ar Fro 28, Maes y Gwendraeth 0. Meddiant gan Maes y Gwendraeth. Pel wedi mynd nôl. Maes y Gwendraeth yn cadw meddiant. Pas nôl tu fewn. Cario'r pel yn gryf. Angen paso'r pel. Taflu'r pel nawr rhywle. O, cyfle fan hyn. Cadw fynd. O, tacl arbennig unwaith eto gan Caerdydd y Frod. Meddiant wedi cael ei troi drosodd. A'r cymorth na. O, ac unwaith eto pas o'r llawr. Ac dyna cais arall. A dyna trosgais cywir. So Caerdydd y Fro 35, Maes y Gwendraeth dim. Right, oes cyfle i ysgol Maes y Gwendraeth sgwri cais. O'n cadw fynd. O, gwon. Pen yn ôl, redeg yn gyflym. Mae cyfle i Maes y Gwendraeth i sgwri cais cyntaf o'r gêm. Da iawn. Cais fyna o llinell unan. Arbennig. Rydeg gwych gan y rhif 10. Sgôr ar hyn o bryd, Caerdydd ar Fro 35, Maes y Gwendraeth 5.
A Maes y Gwendraeth yn cicio i ffwrdd hwnna. Meddiant gan Caerdydd y Fro. Wedi osgoi 2 tacl. O, tacl arbennig gan Maes y Gwendraeth unwaith eto. Meddiant yn cael ei cadw gan Caerdydd y Fro. Chwibio'r pel allan i'r chwith. Wedi bwrw pel ymlaen. Sgrym fydd hi nawr i ysgol Maes y Gwendraeth. Meddiant gan Maes y Gwendraeth. Pas nôl tu fewn. Dyna tacl. A cic os fyna. Deifio mewn off y trad fyna. Mae rhaid aros ar y trad. Cic os yn cael ei cymryd yn gyflym. Ydy Caerdydd y Fro nôl 10 metr. Ydy Diwrnod yn chwarae ymlaen. Maes y Gwendraeth dan pwysau fan hyn. Un pas arall. Sgiliau dda o'r llawr. Sgiliau dda, cadw pel yn fyw. A dyna cyfle arall i... tacl dda. Rown y sodle. Ac wedi ennill meddiant. Cyfle i Caerdydd y Fro. Gorffen y gêm gyda cais. Dyma ni cyfle i rhif 10 Caerdydd y Fro i gorffen y gêm gyda cais o dan y pist. Da iawn. Caerdydd y Fro 40. A cic cywir, so Caerdydd ar Fro 42. Ysgol Maes y Gwendraeth 5.
A dyna'r cic gyntaf ar car rhif 2. Gêm hyn yw Coleg Pen y Bont yn erbyn Coleg Sir Benfro. Coleg Pen y Bont sydd yn waren crysau gwyn a Coleg Sir Coleg Sir Benfro sydd yn y glas. A dyna cais gyntan i Coleg Sir Benfro. Sgôr ar hyn o bryd, Sir Benfro 7, Pen y Bont dim. Meddiant gan Pen y Bont yn dwfn yn hanner unan. O, cyfle eto. Pêl ddim drosto. So, sgrym 5 metr yw e i Coleg Sir Benfro sydd yn chwarae yn y glas. So, dyna ni meddiant gan Pen y Bont, cic lawr y ca. Sir Benfro yn cadw'r meddiant i fynd o llinell gyflym. Sgarmes gyflym, o na pas gwych fyna o'r mewnwr. A dyna cais arbennig i Sir Benfro fyna. Sgôr ar hyn o bryd, Sir Benfro 12, Pen y Bont dim. Dyna ni gweld yr pas arbennig un o'r mewnwr. O, sgiliau arbennig. Ac trad arbennig yn y rhif 10 yna i sgori'r cais. Wedi methu'r cic, tosiad. Sgôr ar hyn o bryd, Sir Benfro 12, Pen y Bont dim. Sir Benfro i ail ddechrau'r gêm. Pêl wedi mynd 10 metr. Chwarae teg. So, cadw'r pêl yn fyw. Dadlwytho'n dda. A wedi colli meddiant yn y tacl nawr. So, fydd hi'n sgrym nawr i Pen y Bont. Mewnwr yn dod i pêl, opsiwnau 2 ochr. Pas cywir. O, tacl arbennig fyna gyda asgellwr Sir Benfro. Ac wedi taclo fe mewn i'r llinell touch. So bydd e'n llinell nawr i Sir Benfro ar hanner ffordd.
meddiant nôl gyda Sir Benfro ar hyn o bryd. O, a llinell cywir. Pas cywir i'r maswr sydd yn syrenu yn y gêm mynd lan i nawr. Dangos i cryfder fyna yn cario lan y canol y ca. Ailgylchu'n dda. O, paso arbennig. A dyna cais arall i Sir Benfro. Sgôr ar hyn o bryd, Sir Benfro 17, Pen y Bont dim. Ac wedi methu'r trosgais. Dyna ni'n cael golwg arall ar y cais yn hyn. O, pas tu fewn i'r wythwr. Ac digon o cyflymder i cyrraedd y llinell cais. Unwaith eto, sgôr Sir Benfro 17, Pen y Bont dim. Sir Benfro yn ail ddechrau'r gêm yn dwfn i ochr Pen y Bont. O, cyfle nawr gyda Pen y Bont i ymosod fan hyn lawr asgell, defnyddio i cyflymder ac wedi wneud e. Cais hyfryd, hyd y ca, chwarae teg. Oedd angen i Pen y Bont taro nôl fyna, fe wnaethon nhw gyda cais gwych hyd y ca. Arbennig. A methu gyda'r trosgais. Dyma ail golwg ar y cais. Osgoi am ddyffyn Sir Benfro yna. Ffug bas bach a wyne cyflymder i fynd rownd yr asgell. Cais arbennig. A dyna ni, hanner amser ar car rhif 2 fan hyn yn erbyn Pen y Bont a Sir Benfro. Sgôr ar hyn o bryd, coleg Sir Benfro 17, Pen y Bont 5. A coleg Pen y Bont yn ail ddechrau'r ail hanner i coleg Sir Benfro. O, ochr gamu dda fyna gan coleg Sir Benfro. Cic gosb yna'n dala sôn i'r pel ar y ddaear. Dyma ni'n mynd. Pel cyflym i Pen y Bont. O, a'r pas yna'n mynd syth allan o'r ca. Llinell fyddi i Pen y Bont. Pen y Bont yn chwarae'n gyflym. Ac cic lawr ca. Dyma'r asgellwyr yn o, da iawn. Mewn a mas a sgôr arbennig ar ddechrau'r ail hanner i Pen y Bont. Sgôr ar hyn o bryd, Pen y Bont 10, Sir Benfro 17. A trosgais cywir, so sgôr ar hyn o bryd 12 i 17.
Dyma'r cais mewn a mas ac rownd a fe defnyddio i cyflymder arbennig. Pen yn bont i ail ddechrau'r gêm ac mae hwnna'n wedi mynd yn rhy bell, so bydd hi'n cic rydd ar hanner ffordd i Sir Benfro. A dyna cic bach trwyddo i'r asgellwr i... da iawn, bounce da gyda'r pêl fyna, mewn i dwylo rhif 12 a cais arbennig i taro nôl. Sir Benfro i sgori cais arbennig fyna a cyfle ei ychwanegu 2 pwynt gyda'r trosgais. Gweledigaeth fyna, pêl trwyddo, dim amddiffyn yn ôl na, bounce cywir a'r 12 yn sgori dan y pist. Arbennig Sir Benfro. Sgôr ar hyn o bryd, Sir Benfro 24, Pen y Bont 12. Chwarae mlaen, mae'r dyfarnwr yn gweud, 2 yn mynd am yr un pêl, popeth yn cywir fyna. Meddiant gan Sir Benfro, nôl ar hanner ffordd. Dyma'r 12 yn mynd, yn dangos i cyflymder i fynd rownd yr asgellwr a sgori dan y pist. Trosgais cywir. So dyna ni cais eto gan yr 12 yn dangos i cyflymdre. Mae rownd yr asgellwr ac yn sgori dan y pist unwaith eto. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen o'r cic fyna. Gwybodaeth, sgôr ar hyn o bryd yn Sir Benfro 31, Pen y Bont 12. Sgrym fydd hi nawr i Sir Benfro sydd yn y glas. Yn chwarae o'r dde i'r chwith. Mewnwr. Mae pêl yn cael ei dod i mewn gyda'r mewnwr. Sgrym ar chwal fyna. Right, ail sefydlu y sgrym fan hyn, oedd y sgrym ar chwal fyna, braidd y sgrym aros yn llonydd ac yn aros yn syth. Unwaith eto, mewnwr yn dod i'r pêl i mewn, cyfle i cael meddiant cywir. Dim yn gret. Sir Benfro yn ymosod unwaith eto, roi'r pêl just cyn. Sgiliau dda. Chwarae teg. Yn pasio'r pêl yn ystod cael ei taclo a rhoi cyfle i'r cymoedd i sgori'r cais. Ac trosgais cywir. Dyma fe, past allan o'r contact yna yn creu lle i Sir Benfro i sgori'r cais. Arbennig. Sgôr ar hyn o bryd Sir Benfro 38, Pen y Bont 12. Pen y Bont yn cario'n gryf lawr y ca tuag at hanner ffordd ac yn dadlwytho'r pêl. Eisiau sgarmes gyflym fan hyn nawr. Dal dan pwysau.
Wneud yn dda yn cadw meddiant yna pen y bont ac yn troi'r peli drostodd gan cic gosb. Sir Brynfodd sydd yn mynd yn gyflym. Pas cywir allan. Debyg bod troi cais arall yn dod fan hyn. Ac ydi. Ac daif bach erbyn y diwedd. Ac hwnna'n syml erbyn y diwedd. Am ddiffyn wedi blino, neb yn sgwrso nôl. Ac dyna ni. Llawn amser fan hyn. Coleg pen y bont 12, coleg Sir Benfro 45. Ac mae'r gemau'n dod yn gyflym ar car i'r 2. Y gêm nesaf sydd gyda ni Ysgol Hwyffrodd yn erbyn Ysgol Casnewydd. Bechgyn dan 18. Casnewydd i ddechrau'r gêm i'r hanner cyntaf. Gone i off. Meddiant nôl i Casnewydd o'r cic. Cadw'r pel yn fyw yn dda. Casnewydd yn lledu'r pel yn gyflym. Cadw meddiant. Yn gryf yn ardal contact. Chwarae teg. Dyna cais dda ar yr ochr dywyll. Da iawn. Cais i Casnewydd. A dyna troscais cywir. Sgôl ar hyn o bryd. Hwylffordd dim, Casnewydd 7. Dyna defnyddio o'r ochr dywych yn arbennig fyna. Ymosod arbennig. Unwaith eto, Casnewydd yn cael y pel o'r cic. Ac Casnewydd yn sgori unwaith eto. Chwarae teg. Fydd Hwylfrodd yn siomedig iawn fyna, ddim yn cael y pel o'r cic i roi cyfle i nhw i ymosod a roi cyfle i Casnewydd i sgori cais. Unwaith eto, troscais cywir. Y gêm yn symud yn gyflym fan hyn. Casnewydd 14, Hwylffordd dim. Ac unwaith eto, rhywbeth yn debyg. Casnewydd yn cicio i ffwrdd. Hwylffordd ddim yn cymryd y pel, ond wedi cael meddiant nawr yn dwfn yn y hanner.
ond methu dianc o'r amddiffyn ac wedi rhoi cic gosb i ffwrdd. Dyfarnwr yn galw'r chwaraewyr nhw'r cymryd o'r marc cywir. Right, dyma nhw'n lledu'r pêr, Casnewydd yn y di am Elin. Ac dyna cais yml iawn i Casnewydd. A dyna trosgais cywir hefyd. Sgôr ar hyn o bryd, Casnewydd 21, Hwylffordd dim. Ar hyn o bryd mae Casnewydd yn neud yr gêm, saith bob ochr yn edrych yn hawdd iawn. Symud y pêl yn gyflym, sgiliau uchel. A cymryd eu cyfleoedd yn dda iawn. Unwaith eto, cic arbennig ac yn cael y pêl o'r cic, chwarae teg, mae hwnna'n sgil arbennig. O, tacl da gan Hwylffordd yna, ac wedi ennill y cic gosb, chwarae teg i Hwylffordd. Not then. Cer na'r tap and go, let's go. Go on Hwylffordd. Oh. O, chwarae teg. A wedi colli meddiant nawr. Casnewydd ar pêl. Yn gryf yn yr ardal Sgarmes. Pas cywir unwaith eto. Lledu'r pêl. Digon o cymorth yna. O, da iawn. Sgiliau gwych yna, cadw pêl yn fyw yn y tacl. Pas nôl tu fewn, ac unwaith eto, a cais. Canol y cais unwaith eto. Ac trosgais cywir, arbennig. Mae Casnewydd ar dan fan hyn ar car i'r dau, yn erbyn Hwylffordd. Sgôr ar hyn o bryd, Casnewydd 28, Hwylffordd dim. Dyma ni ail cyfle i weld y cais diwethaf. Ond cyd chwarae dda cyn bod y cais yn cael ei sgorio dan y pist. Meddiant gyda Hwylffordd. Come on boys. Cadw meddiant nawr. Cael cyfle i sgori cais cyn hanner amser. A pêl wedi mynd ymlaen unwaith eto. Ac unwaith eto cyfle i Casnewydd ymosod gan sgrym yn canol ca ar y 20. Offsiwnau fan hyn i'r mewnwr naill ochr. Pêl i ffwrdd o'r sgrym, mewnwr yn mynd rownd. Ond amddiffyn yn wan iawn fyna, gadael Casnewydd sgori ei cais dan y pist. A dyna tosgais cywir unwaith eto. A dyna ni ochr gamu a amddiffyn ar chwal i adael Casnewydd sgori'r cais o dan y pist. Sgôr ar hyn o bryd, Casnewydd 35, Hwylffordd dim. Cic rydd yw i Hwylffordd, pêl ddim wedi mynd 10 metr o'r cic. So cyfle nawr ar diwedd y hanner i Hwylffordd creu chawns i sgori cais. O, na tacl nerthol iawn fyna ar Hwylffordd. Ond chwarae teg wedi wneud yn dda cadw'r pêl. A cic a cwrs yw i. Bach o lwc sy'n angen ar fan hyn.
O, anlwcus Hwlffordd. Pêl wedi cael ei cymryd yn gyflym gan Cystadleuaeth. Tacl ac pas allan o tacl yn arbennig fyna. O, dyna penalty, dyna cic osbi Hwlffordd. Dyma'i cyfle gorau sgwr i cais yn y hanner cyntaf. Tap cyflym i'r mewnwr, pas arall. Redig yn nerthol tuag at y llinell. O, dyn nhw wedi rhoi cic osbant, ydyn. Dala sôn i'r pêl. Cyffro fan hyn a'r car i dau. O, da iawn, ochr gamu'n dda. Cymryd ei cyfle'n rili dda. A unwaith eto, dyna cais i Cystadleuaeth dan y pist. Ac dyna hanner amser. Sgôr ar y hanner fan hyn, ar cae rhif 2. Ysgol Cystadleuaeth 40, Ysgol Hwlffordd dim. Right, come on then boys, come on then Hwlffordd. Ni'n cael gweld os ydych chi'n cael un cais bach allan chi. Da iawn, cadw meddiant. Edrych i lledu'r pêl. O, tacl nerthol arall gan Cystadleuaeth. Angen edrych ar ôl y pêl fan hyn. Yn anffodus wedi rhoi'r pêl.
So dyma car rhif 1 yn 7 bob ochr yr Urdd. Gêm sy'n cymryd ran ar hyn o bryd yw Coleg Pen y Bont yn erbyn Bryntawe. A dyna'r cais gyntaf i Pen y Bont yn y glas. A dyna'r trosgais cywir fyna. Sgôr ar hyn o bryd, Pen y Bont 7, Bryntawe dim. A dyna Pen y Bont yn cicio i ffwrdd. Bryntawe yn ymosod yn yr oren a gwyn, crysau oren a gwyn, yn lledu'r pêl yn dda. O, cariad nerthol fyna. Cadw'r pêl i fynd, a dadlwython dda, chwarae teg. Sgarmais cyflym, a cic osb yna mewn o'r ochr. Gan Pen y Bont. Bryntawe yn cadw'r pêl yn fyw. Dal cyfle ymlaen i Bryntawe. Sgarmes. Cic osb. Dal ar pêl ar y llawr. A pêl i ffwrdd. Gan Coleg Pen y Bont. Pêl na. Diwrnod yn hapus dyna i cario ymlaen. Pêl gyda'r esgellwr. Ac y cyflymder gyda fe i mynd heibio yr amddiffyn i sgwri i ail gais. A dyna ail cais Pen y Bont dan y pist. Trosgais i ddod. A dyna trosgais cywir. Sgôr ar hyn o bryd. Pen y Bont 14, Bryntawe dim. Na, dyna ni ail cyfle i gweld y cais gan rhif 6 Pen y Bont i ail cais gêm hyn. Da iawn. Pen y Bont yn ail ddechrau'r gêm. Syth i Bryntawe. Dyma fe lawr canol y ca. Os gyda fe'r cyflymder i cyrraedd y... tacl arbennig. Tacl arbennig hwnna. Gan Pen y Bont. Ond mae Bryntawe wedi... Na, dyn nhw ddim wedi sgori. Cic gosb, cic gosb. Pen y Bont wedi cymryd y cic yn gyflym ac yn lledu'r pêl allan i'r asgell eto. Pêl yn mynd nôl. Diwrnod yn hapus i cario ymlaen. Pas cywir lan y canol. Redeg yn nerthfol. Arbennig. A dyna cais arall i Pen y Bont. Dan y pist gan rhif 8. So, sgôr ar yr egwyl, Pen y Bont 21, Bryntawe dim. Sori er gwybodaeth, dim hanner amser oedd na, oedd anaf ar y ca. So, dal hanner cyntaf i wi, sgôr Pen y Bont 21, Bryntawe dim.
A dyma ail ddechrau gan Pen y Bont. A'r pêl wedi mynd allan, tu allan i lle chwarae. Llinell fydd i Bryn Tawe yn yr oren a gwyn. Yn chwarae o'r dde i'r chwith. Bryn Tawe i ail ddechrau'r gêm gyda llinell. Cyfle i ymosod yn erbyn Pen y Bont sydd yn y glas. Pêl i mewn. Meddiant gyda Bryn Tawe. Lledi'r pêl. Yn lwcus. Wedi colli'r pêl yn y tacl. Pen y Bont yn ymosod nawr. Ac yn cadw meddiant yn dda. Da iawn. Cryfder da gynnar rhif 11. Da iawn. Ond dyna cais arall i Pen y Bont, i coleg Pen y Bont. A dyna trosgais cywir. So sgôr ar hyn o bryd ar yr egwyl. Coleg Pen y Bont 28, Bryn Tawe dim. Ac coleg Pen y Bont yn ail ddechrau'r ail hanner. Ysgol Bryn Tawe gyda meddiant sydd yn chwarae o'r chwith i'r dde yn crysau oren a gwyn. A dyna cic-osb, tacl uchel fyna. Cadw'r pêl yn fyw. A meddiant yn cael ei trosglwyddo fyna i Pen y Bont, ond yn rhoi cic-osb i ffwrdd wrth dala'r pêl ar y ddaear. Cic-osb i Bryn Tawe yw i. A dyna ni. Bant yn ni unwaith eto. Lledi'r pêl. Pwysau pêl. Dyma cyfle i Bryn Tawe i fynd. Redig arbennig fan hyn gyda'r asgell. Ydw e'n mynd i cyrraedd. Cais fyna i Bryn Tawe. Arbennig, hyd y ca. Chwarae teg. Chwarae teg. Chwarae teg i Bryn Tawe yn taro nôl fyna gyda cais hyd y ca. Sgiliau dda yn lledu'r pêl i'r asgell. Methu'r trosgais. Sgôr ar hyn o bryd Bryn Tawe 5, coleg Pen y Bont 28. Bryn Tawe i ail ddechrau'r gêm gyda cic i Pen y Bont. Pen y Bont yn cicio'r pêl trwyddo. Syth i dwylo Bryn Tawe.
rediad swmpus lan y canol yn colli meddiad ar yr un pryd. Penderfyniad y dyfarnwr yw wedi cael ei blwrw mlaen gyda Pen y Bont. Sgrym fyddi i Bryn Tawe. Cyfle gwych arall i Bryn Tawe i taro nôl a cais gyda sgrym yn canol y ca. A cic rydd sydd wedi cael ei roi. A ni off unwaith eto. Dim nôl deg, so ni'n cael cyfle arall i ail ddechrau'r gêm. Camgymeriadau gyda'r ddau tîm nawr. So sgrym fyddi i Bryn Tawe. Right, bwysig bod nhw'n cael meddiant fan hyn nawr yn lan i'r cefnwyr. Neu roi cyfle i'r mewnwr cael redeg naill ochr. Sgrym da gan Pen y Bont. Nhw'n cael cyfle i cael y pêl. Na, wedi ennill y pêl ar y ddaear. So chwarae ymlaen yw i. Lledi'r pêl. Unwaith eto edrych ar ôl y pêl yn ysgarmes. Lledi'r pêl. Angen fod y pasio ty fach mwy cywir. Dal gyda meddiant. Bryn Tawe yn mynd mlaen. Pen y Bont yn amddiffyn. Bryn Tawe. Hanner bylchiad fyna gyda Bryn Tawe, ond yn rhoi'r cic-osb i ffwrdd wrth dala sôn i'r pêl ar y ddaear. Cyfle nawr i Pen y Bont ymosod a cicio y pêl am llinell lawr y ca. So llinell fyddi i Pen y Bont oherwydd roedd y cic yna o cic gosb. So Pen y Bont i ail ddechrau'r gêm fan hyn gyda llinell. A oes rhyw symudiad wedi cael ei drefnu. Gewn ni weld nawr. Mewnwr sy'n taflu'r pêl mewn. Un bach dwt yn y ffrynt. Cadw meddiant. Defnyddio'r ochr tywyll yn dda iawn. Pêl yna'n iawn. Pêl wedi glanio ar y llawr yn heb wedi cael bwrw pêl ymlaen. A dyna cais arall i rif 1 Pen y Bont. Sgôr ar hyn o bryd, Pen y Bont 33, Bryn Tawe 5. Trosgais i ddod. Dyna ni. Gwibio mewn am cais i Pen y Bont hwnna. Lawr yr ochr dywyll. Ac wedi methu'r cic. Yna. So sgôr dal ar hyn o bryd. Pen y Bont 33, Bryn Tawe 5. A dyna ni, Bryn Tawe gyda'r pêl, dyna'r meddiant yn hyn. Ond i fod yn deg i Pen y Bont, mae amddiffyn yn dda ac yn ennill y pêl yn ôl, ond yn rhoi cic-osb i ffwrdd. Sgrym fyddi, sori. So Pen y Bont wedi bwrw pêl i mlaen yn yr ardal contact yna. So cyfle i Bryn Tawe fan hyn i creu rhywbeth i sgwr i cais. Opsiwns gyda'r mewnwr fan hyn, naill ochr. Pêl allan. Dal i chwarae ymlaen. Meddiant gan Bryn Tawe. Dal yn mynd nôl ar hyn o bryd, ond yn cadw meddiant.
amddiffyn pen y bont i fod yn deg yn gryf iawn ac maen nhw wedi bach o'r pel a dyna ni cyfle am un cais arall gan yr i8. A dyna cic-osb trosgais cywir fyna, so dyna ni ail gwlwg ar y cais hyn. Nath nhw'n galw mawri sidesteps, syth trwyddo'r amddiffyn i sgori cais arbennig. A dyna llawn amser fyna. Coleg Pen y Bont 40, Ysgol Bryntawe 5. Da iawn. Oes modd gael Chepstow i cael un o ffordd yna? Chepstow, please make your way to pitch number 1. A'r gêm a'r car i fi'n wedi ddechrau. Dau tîm sy'n chwarae gerbyn ei gilydd yw Ysgol Dyffryn Aman yn erbyn Ysgol Llanischen. Dyffryn Aman yn y porffor a Ysgol Llanischen yn y glas. A dyna cais gan Llanischen.
to the pitches ready to play. Ar cae 1, pitch number 1, final class y merched, the girls place final. Nid Falbert a Coleg y Tymor. Yn rownd cyn-derfynol cwpan y merched, in the girls semi-final cup. On pitch 2 ar cae 2, Coleg y Gwent yn erbyn Ysgol Penwedig. Ac ar cae 4, on pitch number 4, Cardiff yn y Vale against Llandyfri. Please gnewch y ffordd i'r cae i chwarae am 4 o'r gloch. Please make your way to the pitch to play before 4 o'clock. So once again, in the girls' plate final, pitch 1, East Falbert, Coleg Tymor. In the girls' cup semi-final, A pitch 2, meddiant gyda Chepstow fyna nawr yn y porffor. Ysgol Penwedig. Dyna nhw'n mynd. Cae 4, pitch 4, Ac Cardiff yn y Vale. pel wedi mynd allan nawr i'r touch fyna. So llinell fyddi. Llinell fyddi i Glantaf, sydd yn chwarae yn y glas. Right, oes symudiad fan hyn i ail ddechrau'r gêm. A un bach twt eto. Cadw'r pel yn syml. Cyfle i lledu'r fel. Ochr gami a sgoer am ddiffyn dda fyna. Tacl arbennig o'r cefn. Dyna chi sgiliau. Da iawn. Cais arbennig gan rhif 10 Glantaf yna. Symudiad arbennig gan y tîm yn cyfan gwbl. Da iawn. Tacl arbennig fyna gyda Chepstow. Ond cadw'r pel yn fyw wrth dadlwytho'r pel yn y tacl i roi cyfle i sgori rhif 10. Ddim wedi llwyddo gyda'r trosgais. Sgôr ar hyn y bryd, Glantaf 17, Chepstow 5. Glantaf yn aros am y pel nawr i ni cael ail ddechrau. I rai sydd yn ymuno ni nawr, reole, 7 bob ochr, ta pwy sy'n sgwri'r cais sydd yn cicio i ffwrdd fyny i roi cyfle i'r tîm i ymosod. So dyna ni nawr yn ail ddechrau'r gêm, gyda Glantaf yn cicio i ffwrdd. Y pel heb mynd 10 metr, so cic rydd yw ar hanner ffordd. Tap a i ffwrdd â ni. Cic trwyddo. A redeg ar ôl y pel hyn. Dod i lot o pressure nawr ar Glantaf, ond chwarae teg bod nhw'n chwarae allan. Sgiliau dda. Digon hapus i trafod y pel a dod i'r pel. Unwaith eto, tacl arbennig. Tacl arbennig. A dyna hanner amser. Sgôr ar hanner amser. Glantaf 17, Chepstow 5.
Ni ar fi'n dechrau'r ail hanner fan hyn. Yn 7 bob ochr yr Urdd a'r Ceiau Poncana Caerdydd. Sgôr ar y hanner, Glantaf 17, Chepstow 5. A dyna ni wedi cychwyn. Arbennig, sgiliau dda i ennill y meddiant nôl i Glantaf sydd yn y glas. Yn chwarae o'r chwith i'r dde. Ochr Gami'n dda fyna, cadw pel yn fyw, sgiliau dda. Dwylo gyflym. Cyfle i sgori cais. Da iawn, ardal contact gryf yna, sgarmes gryf. Ac yn lledu'r pel unwaith eto. A digonedd o lle i'r deg mewn i sgori'r cais. Dyna'r ffordd i chwarae 7 bob ochr. Cais arall i Glantaf. Sgôr ar hyn o bryd, Glantaf 22. Dyna pas dda. Ail golwg ar y cais yna. A fel dwedais i gyda, dyna'r ffordd i chwarae 7 bob ochr. A dyna trosgais cywir. Glantaf 24, Chepstow 5. Glantaf i ail ddechrau. Na cic swmpus. Ac unwaith eto, ennill meddiant o'r cic. Off y trod, mae hwnna'n iawn. Chwarae ymlaen. Diwrnod yn hapus. Ffug bas. A lawr o'r ochr dywyll. Glantaf yn... Mae hwnna'n... meddiant, cadw meddiant. Glantaf yn neud y gêm yn edrych yn rwydd iawn. Da iawn. Ffug bas bach a syth dan y pist. A dyna'r trosgais cywir. Dyna'r cais ail golwg ar y cas. Pas cywir iawn. Ffug pas bach gyflym. Ac syth dan y pist. Da iawn Glantaf. Sgôr ar hyn o bryd. Glantaf 31, Chepstow 5. Mae'r elfen hyn o'r gêm yn arbennig lan Glantaf ar hyn o bryd. Cic i ennill meddiant nôl. Dim trwy hyn, ond cyfle nawr i Chepstow i ymosod a lledu'r pel mewn i'r gwagle. Da iawn. Dala'r pel ar ddaear a'n rhoi'r cic osb i ffwrdd. A dyna ni unwaith eto Glantaf yn cael cyfle i ymosod. Di'r pas yn ymlaen? Ydy, mae'r dyfarnwr yn gweud bod y pas i ymlaen, so da iawn am ddiffyn dda fyna gan Chepstow. A mae rhaid gweud mae'r rhif 13 wedi am ddiffyn y dda i Chepstow. Sawl cyfle mae Glantaf wedi cael i sgori cais a wedi cael ei amddiffyn y dda gan y rhif 13 ar yr asgell. So clod i fe. Dyna ni, sgrym i ail ddechrau'r gêm i Chepstow. Anlwcus. Sgrym pwerus iawn fyna gyda Glantaf. Yn creu cyfle arall i nhw oherwydd Chepstow yn bwrw plel ymlaen. So sgrym fydd i nawr i Glantaf. Meddiant nawr glân neis i'r cefnwyr. Dyna ni bant. Pas cywir unwaith eto. Digon ochr Gami. Boes yn redig yn erthor arno i'r pel. A'r sgiliau'n uchel. Dyna ni unwaith eto creu'r
creu'r dyn i fynd tu allan i'r amddiffyn. Cais arall i Glantaf. A fel dwedais i, pas cywir sydd yn gadael yr asgellwr i fynd heibio i amddiffyn i sgwri'r cais yn y cornel. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Glantaf 36, Chepstow 5. Dyna ni, gêm yn mynd ymlaen. Meddiant gan Chepstow. Edrych i cadw'r pêl yn fyw nawr. Come on boys, un cais arall. Ac mae Glantaf yn edrych yn gryf a cyfforol fan hyn yn ennill. Ac dyna kick-osp yn cam sefyll. Dyna ni off. Unwaith eto, sgiliau syml, dod i'r pêl mewn i'r gwagle a sgori cais arall. Glantaf 43, Chepstow 5. Gai ofyn i'r tîmau cymunol, please bod os ochr y cae yn barod i chwarae am bedwar. Ac wedi gwneud trosgais cywir fyna. Glantaf 45, Chepstow 5. A dyna sgôr terfynol y gêm. Ysgol Glantaf 45, Chepstow 5. Da iawn i'r ddau tîm. Cae 2, pitch number 2, Coleg Gwent, Cros Gys a Ysgol Penwedig. A cae 4, pitch number 4, Cardiff and the Vale a Llantyfrig. Sam Talbot, this is you here, mate. Come on. Come on, Sammy. Let's go, buddy. Come on. Get under it. Get under it. Turn him over. Turn him over. Release, Reece. Yeah, get on that ball. Yeah, get on the ball. Yeah, go, Reece. Go. Let's go. Go forward. Go forward. Straight done. Straight done. Go. Oh, back yourself. Well done, Joey. Yes. Yes. For a headwear training, isn't it? Yeah. Well, fine. Go the other way, Sam. No, actually, no. No, they'd be scared. Smokes. No, there'd be less. Yeah, Morgs, come and chase you back, yeah. Oh, Sam's here, sorry, Sam's here, sorry, my God. Yeah, come wide, Reece. Have a go, Talbot, let's go, buddy, come on. Yeah, last effort, last minute. Big push, Tal. Boys, last minute. Come on, Reece, let's go. Yeah, man and ball, Sam, go. Keep a line. Come on, Reece. Get the tackle. Through. Reece! Yeah, no penalties, back in the line, Reece! Yes! Surely. Keep pushing, Joey, keep working on ball. Yes! Through, Sam! Yes, over! Go! Pick it up! Good feet. Right. Better score. Yes! Once you got out. Ni'n troi'n sylw ar car i fi nawr i ffeinal y plat i'r merched.
Y ddau tîm sy'n cystadlu yn y ffeinal yw Coleg Castell a Port Talbot yn erbyn Coleg y Cymoedd ar car i fin. Gwybodaeth, mae Coleg Castell Port Talbot yn chwarae yn crysau D o'r dde i'r chwith, ac Coleg y Cymoedd yn chwarae a D a gwyrdd golau o'r chwith i'r dde. Pob lwc i'r ddau tîm yn y ffeinal. Ymddiheuriadau newid ar caia 1 a 2. Yn ffeinal y plas, in the plate final, Nice y Talbot a Ysgol Penweddig. Ac yn gêm cyn-derfynol yr cwpan, the Girls' Cup semi-final, Cae 2, H2, Coleg Gwent Cross Keys a Coleg y Cymoedd. So Coleg y Cymoedd, pitch 2.
Right, gêm nesaf ar car I fi'n yn twrnament 7 bob ochr yr Urdd yw ffaenel y plat y merched. So, y ddau tîm sy'n cystadlu fan hyn yw Ysgol Penweddig ac Coleg Castell a Port Talbot. A dyna'r cais gyntaf ni Ysgol Penweddig gan rhif 13. Da iawn. Anlwcus. So, sgôr ar hyn o bryd. Ysgol Penweddig 5, Castell a Port Talbot 0. Er gwybodaeth, dyma'r ffaenel o'r plat am y merched dan 18. So, da iawn I bob merch sydd wedi cymryd rhan heddi ac i'r dau tîm hyn sydd wedi cyrraedd y ffeinel. Penweddig I ail ddechrau. Er gwybodaeth, mae Castell yn chwarae yn crysau D o'r dde i'r chwith a Ysgol Penweddig sydd yn y glas yn chwarae o'r chwith i'r dde. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna yn y tacl, so fydd hi'n scrum nawr I Ysgol Penweddig. Cyfle nawr I Ysgol Penweddig I ymosod a creu chawns arall I sgwri cais. Angen pêl glân o'r scrum fan hyn. Na I pêl glân, pêl wedi allan. Redeg yn gryf a pas cywir. Arbennig. Ar hyn o bryd mae Ysgol Penweddig yn edrych yn gryf iawn ac yn pwmpo'r coesau a cyrraedd y llinell cais. Da iawn. Ail cais I rhif 13. Penweddig. Cais ar hyn o bryd, so sgôr ar hyn o bryd Penweddig 10, Castell a Port Talbot 0. Anlwcus, bwrw'r pist a mynd dano. So, dyma'r cais yn un eto. Mae'r rhif 13 yn y redeg yn dda iawn. Yn pwmpio'r coesau tuag at y llinell cais ac yn tirio lawr. Da iawn. So, dyna ni unwaith eto. Penweddig yn ail ddechrau'r gêm. Hanner cyntaf yw hwn. Not then, so mae Castell a Port Talbot wedi bwrw pêl mlaen fyna. A fel ych chi gweld, sydd mae pêl wedi mynd 10 metr. Ond oherwydd bod Castell Port Talbot wedi chwarae'r pêl, mae'r dyfarnwr wedi gweud fel play on, ni'n mynd I cael scrum nawr o ble gaethodd y pêl I bwrw mlaen. So scrum fydd I Penweddig. Ac unwaith eto, pêl glân neis oedd scrum. A nôl i'r rhif 14 sydd yn redeg yn rili dda. A cais arall. Arbennig, da iawn. Da iawn. So unwaith eto, cyfle I cael troscais yn hyn o dan y pist I ychwanegu ar y sgôr. So off o postyn trwy hyn, so anlwcus iawn, ond sgôr ar hyn o bryd Penweddig 15, Castell Port Talbot 0. Cyflymder yn y coesau yna I cyrraedd y llinell cais. Arbennig. Right, come on Castell. Angen meddiant yn chi nawr I cael cyfle. Dyna cic arall dda. Ac hyn o bryd. Dyna cic osp. Tacl uchel ac mae Penweddig bant â nhw. A dyna nhw'n mynd unwaith eto. Yn redeg i'r cornel.
Amddiffyn dda fyna gyda Castell Port Talbot, ond unwaith eto mae Penweddig wedi croesi'r llinell cais. Sgôr ar hyn o bryd Penweddig 20, Castell Nedd a Port Talbot dim. Braf gweld y merched i gyd yn chwarae yma heddi ac yn mwynhau a chwarae teg safon uchel iawn. A dyna tosgais cywir. So sgôr ar hyn o bryd Penweddig 22, Castell Nedd a Port Talbot dim. Dyna cic arbennig i ddechrau'r gêm unwaith eto. Just heb cyrraedd 10 metr, so mae fe'n cic grydd i Castell Nedd, ond brau dechrau ar hanner ffordd. So nôl â ni i ail dechrau. Yr un cic yw e, cic grydd. Come on Castell Nedd. Adeiladwch rhywbeth nawr. Come on, rhedeg yn gryf. Da iawn. Nerth na'r ffordd. Mlaen â nhw. A mae Anna fan hyn. So, na chwarae teg i hi. Fe redodd i nerth i thrad fyna. So, tra bod seibiant ar y ca fan hyn, car i fi'n yn ffeinal y plat y merched. Hoffwn i ddweud diolch yn fawr i'r dyfarnwyr i gyd sydd wedi cymryd rhan heddi yn ystod yr wythnos. Ni'n gwerthfawrogi'r gwaith i gyd chi'n neud yn y gymuned. Hefyd i staff yr urdd, staff yr undeb, pawb sydd wedi cydweithio gyda'i gilydd i creu twrnament arbennig ar ceia Pontcana fan hyn yn Caerdydd. Con i'n cael cyfle gweld y rhif 2 o Castell Nedd Port Talbot yn rhedeg yn gryf mewn i'r tacl arbennig a cadw pwmpo'r coesau cadw mynd mlaen arbennig, braid gweud, chwarae teg.
Iawn, a dyna sgôr terfynol plat i'r ferched 218. Enillwyr y plat eleni yw Ysgol Penweddig. Sgôr 22 pwynt i Ysgol Penweddig. Coleg Castell Nedd a Port Talbot dim. Llongyfarchiadau mawr i Ysgol Penweddig o Aberystwyth. Da iawn chi.
Ok, ni'n barod am y gêm nesaf ar car I fi'n. Cwarteri y plat bechgyn dan 18. Coleg Pen y Bont erbyn Dyffryn Aman. Dyffryn Aman yn chwarae o'r chwith i'r dde yn crysau gwyrdd a Pen y Bont yn chwarae yn crysau glas. Llinell yw I Pen y Bont. So cyfle I nhw cael y pêl gyntaf a ymosod. Pêl syml I blan y line-out. Cadw meddiant yn dda fyna, chwarae teg a lledu'r pêl. Dyffryn Aman lan yn gyflym, yn methu cwpl o tackles, ond yn cael wedi rwygo'r pêl I ffwrdd. Eisiau cadw meddiant nawr y Dyffryn Aman. Ac maen nhw wedi taro'r pêl mlaen. Wedi taro'r pêl mlaen. So sgrym fydd I Pen y Bont yn y glas yn chwarae o'r dde i'r chwith. So pêl meddiant nawr gan Pen y Bont, cic I ffwrdd lawr ca. A Dyffryn Aman yn cael meddiant a cyfle. A Ochr Gami'n trial osgoi'r amddiffyn. O, rai fod yn gryf yn cadw meddiant. Chwarae teg. O, da iawn. Cryfder anhygoel fyna I dianc o'r tacl. A dyna cais cynta I Dyffryn Aman. Trosgais cywir, sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 7, Pencoed dim. Arbennig. Yn rwygo bant fyna yn defnyddio I cryfder ac I cyflymdrau cyrraedd y llinell cais. Unwaith eto, Dyffryn Aman yn cicio I ffwrdd ac yn cael meddiant nôl yn gyflym. Cyfle arall, ar can agor lan ac dyna cais arall I Dyffryn Aman. Da iawn. Meddwl gyflym fyna. Ac yn cael y meddiant nôl a creu chawns I sgori'n gyflym eto. Unwaith eto, trosgais cywir. Dyffryn Aman 14, Pencoed dim. A'r I 14 yn ffug basbach ac yn just yn ei digon I fynd trwy'r gwagle I sgori'r cais dan y pist. Ac dyna cic I ffwrdd eto. Right, come on. Pen y Bont yn cael cyfle nawr I ymosod ac yn rhedeg yn gryf ac yn lledu'r pêl. Chwarae teg I nhw, cic trwyddo ac chwarae teg I Dyffryn Aman wedi gwneud yn dda fyna I cael meddiant eto ac yn ail trefnu y llinell. Da iawn. Edrych I lledu'r pêl. Chwarae teg I Dyffryn Aman. Maen nhw ar dan ar hyn o bryd. Yn chwarae'r gêm yn syml iawn a symud y pêl mewn I gwagle I creu cyfleoedd I cael ceisiau. Arbennig. Eto, trosgais cywir. Sgôr ar hyn o bryd, 21-0. Chwarae teg. A beth oedd yn bwysig fyna, ond yn rhedeg ar pêl yn ddwy law, so mae fe'n galed wynne fel tîm amddiffyn. So ti'n gwybod beth mae'r chwaraewr yn mynd I wneud. Ond mae'n mynd I rhedeg mewn I te neu mynd I paso. Mae'n galed. So chwarae teg I fe, sgil dda. A pêl na wedi mynd syth allan o'r ca, so fydd hi'n cic rydd ar hanner ffordd I Pen y Bont. Coni off de. Come on, Pen y Bont. Ymosod atyn nhw nawr. Cadw'r pêl. Da iawn.
Sgarmes gyflym, lledi'r pêl ac rydeg yn erthol gan yr un, chwarae teg. O, bron y taclo fe iawn. Eto, symud y pêl, cadw meddiant yn dda. Chwarae teg, tacl nerthol gan Dyffryn Aman fyna, dim roi lle gwbl i Pen-y-bont ac yn cael y cic-osb ar y llawr. Amddiffyn arbennig gan Dyffryn Aman fyna. Chwarae teg i Pen-y-bont. Ac Dyffryn Aman yn dewis i cicio'r pêl lawr y ca tuag at y llinell. A'r pêl wedi mynd drosto'r llinell. So, llinell i Dyffryn Aman fydd hi. Dyffryn Aman yn rhoi lot o pwysau arno Pen-y-bont fan hyn. Cyfle arall i ymosod. Line-out syml gwych fyna ac dyna cais arall gyda Dyffryn Aman. Chwarae teg, maen nhw'n chwarae'n gwych ar hyn y bryd. Popeth yn gweithio i nhw. Llinell yn gweithio yn dda. A trosgais cywir arall. So, dyna ni o'r llinell, rownd y cornel. Un step bach a amddiffyn ar goll. Sgôr ar hyn y bryd. Dyffryn Aman 26. Pen-y-bont dim. A dyma'r glaw yn dod. Ond mae fi'n siŵr fydd safon y gêm yn cadw'n uchel gan y ddau tîm. A ten llinell i Pen-y-bont fydd hi. Cyfle i Pen-y-bont ymosod nawr a creu siawns i sgori. Sori, dyna hanner amser. Sgôr ar hyn o bryd. Dyffryn Aman 26. Pen-y-bont dim. Er gwybodaeth, ni ar cwarteri yr plat bechgyn 18 a'r car i fi 1 a 7 bob ochr yr urdd. Sgôr ar hanner amser. Coleg Pen-y-bont dim. Dyffryn Aman 26. Anlwcus Pen-y-bont wedi taro'r pêl ymlaen fyna. Meddiant gyda Dyffryn Aman. Sgrym yw i. Diwrnod yn gweud braich mas sgrym i Dyffryn Aman. Alright, angen meddiant glân fan hyn a Dyffryn Aman. Ond mae Pen-y-bont yn chwalu'r sgrym a wneud pethau'n anodd i nhw. Wedi ail sefydlu'r pêl. Ac mae'r pêl allan. Yn aniben ond dal meddiant gyda Dyffryn Aman. Ac maen nhw'n defnyddio'u sgiliau yn wych. Chwarae teg. Sgiliau dda. Chwarae teg. Symud y pêl nawr yn syml a cic lawr ca. Ac chaso lawr a meddiant gan Pen-y-bont.
Pas i neb yna. Mae'n rhoi pwysau ar pêl wedi cael ei troi drostodd unwaith eto. Eisiau cadw meddiant fan hyn nawr. Cymryd amser. Cael fwy o chwaraewyr tu ôl y pêl. Da iawn. Sgiliau dda. Ac wedi ffindio gwagle a'r cyflymder i sgori'r cais. Chwarae teg. A dyna cais arbennig gan Dyffryn Aman fyna. Cydweithio rhwng y tîm i gyd. Chwarae teg. Unwaith eto, trosgais cywir. So gewn ni'n ail golwg ar y cais hyn, a pas nôl tu fewn. A mae'n bwysig amser chi'n chwarae saith bob ochr, bod chi'n cefnogi'r chwaraewr sydd gyda'r pêl sydd yn mynd ymlaen. A mae fe yn gêm blinedig iawn. Ca mawr am saith chwaraewr. Sgôr ar hyn o bryd, Dyffryn Aman 26, Pen y Bont dim. Anlwcus. Cic osb yw i Pen y Bont. Dim yn rhyddhau'r tacler. Pas, cyfle fan hyn. Eisiau cadw Pen y Bont, cadw meddiant nawr. Da iawn. Gwibio'n dda fyna. Chwarae teg angl dda fyna. A pas cywir. A dyma cais cyntaf i Pen y Bont. Da iawn. Arbennig. Rygbi da Pen y Bont. So sgôr ar hyn o bryd Pen y Bont 5, Dyffryn Aman 26. Cais arbennig fyna i taro nôl. Trosgais i ddod gan rif 1 Pen y Bont. Anlwcus. So sgôr, dyma'r cais fan hyn, ongl iawn a pas cywir i gorffen y cais off gyda cyflymder arbennig Pen y Bont. Pen y Bont i ail ddechrau'r gêm. Cic swmpus lawr ca. Dyffryn Aman yn ail cael y meddiant. Ac yn chwilio am gwagle. Chwarae teg am ddyffyn dda gan Pen y Bont hwnna. Ac wedi ennill y pêl. Anlwcus. Anlwcus. So Dyffryn Aman yn cael y pêl nôl wrth cic osb. Maen nhw'n ail sefydlu nawr, jyst cadw'r pêl yn fyw. Paso. Da iawn, tacl dda eto gan Pen y Bont, am ddiffyn yn dda. Ac wedi rhoi cic osb arall i ffwrdd gan Dyfarnwr yn calm sefyll. Mae Dyffryn Aman yn reoli'r gêm yn dda ar hyn o bryd. Reoli meddiant ar sgôr. Dod i'r cic yn lawr tuag at hanner ffordd am llinell. Cael gweld os ni chi creu rhywbeth, os mae Dyffryn Aman yn chi creu rhywbeth o fan hyn. Cwpl o newidiadau wedi dwyrno. Elyddion wedi dwyrno'r ca. So braf gweld bod y ddau garfan yn defnyddio'r chwaraewyr i gyd. A dyna ni off. Llinell. Meddiant i Dyffryn Aman unwaith eto. Mae strwythyr Dyffryn Aman yn dda i chwarae teg. Maen nhw'n parod i cadw'r pêl. A dyna rediad swmpus yna. A unwaith eto, tacl uchel ar rif 2 Dyffryn Aman. So, cic os fydd hi eto. A cyfle i Dyffryn Aman dod i'r pêl yn dwfn
yn yr hanner nawr ac ail adeiladu. Right, wedi colli meddiant fyna i Pen-y-bont. Cyfle i Pen-y-bont na'r lledu. O, chwarae teg. Mae wedi... O, mae cais yn ymlaen yn chwarae teg i rhif 11. Ac dyna cais arbennig i Pen-y-bont. Hyd y ca, chwarae teg i nhw. Ac trosgais cywir a dyna'r sgôr terfynol. Chwiban olaf y dyfarnwr wedi mynd. A'r sgôr terfynol Coleg Pen-y-bont 12, Ysgol Dyffryn Aman 26. A dyma'r gêm nesaf wedi ddechrau. So, gyda ni Ysgol Glan Taf yn y glas sydd yn chwarae o'r dde i'r chwith, a Coleg y Cymoedd o'r chwith i'r dde yn du a gwyrdd golau. A dyma Glan Taf yn sgori'r cais gyntaf yn syth. Sgôr ar hyn o bryd, Ysgol Glan Taf 5, Coleg y Cymoedd dim. Ac wedi methu'r trosgais fyna, so yr sgôr yn aros Glan Taf 5, Coleg y Cymoedd dim. Glan Taf i ail ddechrau'r gêm nawr o hanner ffordd. Mae'r cic na'n un enfawr ac a'n lwcus dydy'r pêl ddim wedi mynd 10 metr, so cic rydd i Coleg y Cymoedd o hanner ffordd. Dyma ni mynd. Yn gwibio pas cywir ac yn ymosod yn gryf tuag at amddiffyn Glan Taf. Eto pwysau arno y Cymoedd. Cadw'r pêl yn fyw. Chwilio am gwagle. Da iawn, dim byd blaen, cario'r pêl blaen yn syth. Sgarmes gyflym. Ac yn chwibio'r pêl allan. Unwaith eto, edrych y pêl allan. Chwal ymlaen, mae'r dyfarnwr yn gweud. Chwarae teg, mae'n un yn dda fyna i cadw'r pêl. Sgarmes gyflym fan hyn. Da iawn, safonau uchel yn wario fan hyn. Chwarae teg, a gyda tacl uchel, so cic osp i Cymoedd eto. Glan Taf dan pwysau fan hyn. Ac
yn amddiffyn yn dda, ond dal dan pwysau. A cymoedd yn dod ato nhw unwaith eto. A cadw meddiant yn dda. Chwilio am gwagle. Ar y teg. Edrych ar ôl y pêl. Sgarmes gyflym unwaith eto. Na, rangipiad i Glantaf. Ydw i'n mynd i fynd yr oll ffordd? Na, tacl chwarae teg, dyna cais arbennig. Yr un gorau heddi, teg at hyn. Cymorth arbennig a pas yn yr tacl, chwarae teg. Dyna cais arbennig. Glantaf 10, cymoedd dim. Gyda ni cael ail golwg ar y cais yna. Chwarae teg a step arbennig i sgori'r cais. Arbennig, cais gwych iawn. Ac mae'r trosgais yn cywir. Sgôr ar hyn y bryd, Glantaf 12, coleg y cymoedd dim. Right, dyna ni off. Unwaith eto, cic cywir ac yn ennill meddiant nôl. Mae mor bwysig bod yr elfennau yn cywir i chi. A chwarae teg i Glantaf. Meddiant gan Glantaf yn hyn. Yn ymosod unwaith eto. 2v1 a dyna ni. Unwaith eto cais i Glantaf. Ac unwaith eto, wneud y gêm yn edrych yn syml wrth cael meddiant nôl o'r cic i cychwyn y gêm. A trosgais cywir eto. Sgôr ar hyn y blin. Glantaf 22. Glantaf 17, y cymoedd dim. Right, meddiant gan y cymoedd fan hyn. Yn redeg syth ymlaen. Yn cadw meddiad o'r sgarmais. Chwarae teg i amddiffyn. Glantaf yn cywir. Mae strwythyr nhw'n ardderchog. Cadw llinell. Pawb yn gweithio at y gilydd. Da iawn. Cadw meddiant sy'n bwysig nawr. Unwaith eto, dyma'r glaw yn dod. Wedi bylchu trwy'r doedd. Odi'r cyflymder gyda. Na camgymeriad. Bydde cais yna'n sicr. Wedi taro'r pêl mlaen fyna, so sgrym fydd i Glantaf nawr. A y gwaith caled na i gyd yn dod i ben i cymoedd. Angen i nhw nawr amddiffyn yn dda yn hanner Glantaf. Meddiant glân i Glantaf ac yn lledu'r pêl unwaith eto ac yn defnyddio'r asgellwr cryf i redeg tuag at amddiffyn y cymoedd. Pêl wedi cael ei taro ymlaen gyda'r cymoedd yna. So unwaith eto sgrym fydd i Glantaf. Mae'n bwysig fan hyn bod Glantaf yn cael meddiant cywir glân i adeiladu ei ymosod. Fel chi'n gallu gweld, mae strwythyr Glantaf yn dda. Maen nhw'n cadw'r pêl, digon barod i mynd nôl, ond unwaith maen nhw'n creu cyfle, maen nhw'n redeg yn gryf mlaen
tuag at y gwagle. Dyna nhw i ffwrdd eto. Nawr mae'r gêm wedi agor lan a dyna chi ffordd cywir i chwarae 7 bob ochr. Cadw'r pêl, rhoi cyfle i'r asgellwyr i sgori cais. Da iawn ysgol Glantaf. A dyna trosgais cywir. A unwaith eto rhwng y ddau ac yn sgwri'r cais. A chwarae teg i Glantaf, maen nhw wedi chwarae 7 bob ochr gwych heddi. Mae'n hanner amser fan hyn. Glantaf yn ennill ar hyn o bryd 22 pwynt i ddim yn erbyn y cymoedd. A chwarae teg i Glantaf, chwarae rygbi syml, cadw meddiant, strwythyr yn y gêm, ac amser mae cyfleoedd ymlaen, maen nhw yn cywir ac yn cymryd eu chances. Right, ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn. Glantaf yn erbyn y cymoedd. Glantaf yn reoli'r gêm ar hyn o bryd. Ac mae'r cic na ni'n dda eto. Ond y cymoedd sy'n cael y meddiant. A dyna ni cyfle i'r cymoedd. Dyna ni lledu'r pes o pas cywir hir i canol ca. Meddiant dal gan y cymoedd. Sgarmes gyflym. Ffug bas a wedyn ni mynd i'r ochr arall, ochr dywyll. Eto, cadw meddiant yn dda. Come on y cymoedd, cael gweld os ni chi sgwri cais yma. O, da iawn. Syth trwyddo'r bwlch. Ac mae cymorth na, ond cic osb yn dod i'r cymoedd, so mae cyfle fan hyn i chwarae. Pas enfawr. Eisiau sythu fyny a da iawn dal adfantais yn cael ei chwarae. Mae cic osb yn dod. A ewn yn ôl am y cic osb. Na, dydy dyfarnwr wedi gweud adfantais drostodd. O, chwarae teg am ddiffydd dda gan y cymoedd a cymorth arbennig. Ac maen nhw'n lledu'r pêl unwaith eto ac wneud yr gêm yn edrych yn hawdd iawn. Cais arall i Glantaf. A dyna trosgais cywir, Glantaf 31, coleg y cymoedd dim.
Dyna ni meddiant nôl gan Glan Taf. Unwaith eto, maen nhw'n ymosod yn gryf, ond yn pwyllo a cadw meddiant yn dda. Aros tan bod nhw'n cael cyfle. Chwarae teg. Mae'r sgiliau sydd ar y ca ar hyn o bryd yn safon uchel iawn gan y ddau tîm i fod yn deg. Na camgymeriad fyna gan Glan Taf yn rhoi cyfle i'r cymoedd i ymosod nawr o'r sgrym. A dyma ni, y cymoedd yn ymosod. Da iawn, go on. A dyna cais cyntaf y cymoedd. Chwarae teg. O sgrym, rownd yr amddiffyn a sgori cais cyntaf y cymoedd. Ac troscais cywir. Sgwr ar hyn o bryd, Glan Taf 31, y cymoedd 7. A dyna ail gip ar yr cais yna i'r cymoedd. Chwarae teg, redeg yn gyflym ac yn gryf tuag at y llinell cais. Arbennig. Unwaith eto, dyna cic cywir, dod i pwysau nôl ar Glan Taf. Angen i'r cymoedd trio cael yr meddiant nôl nawr, ac maen nhw yn cael cyfle. Llinell fyddi. Llinell fyddi i'r cymoedd yn 22 Glan Taf. So cyfle i ymosod fan hyn o'r llinell. A dyna nhw bant. Dydy'r llinell nhw ddim yn syth, ond mae Glan Taf yn cael y meddiant a chwarae mlaen sydd. Unwaith eto, Glan Taf yn pwyllo, cadw meddiant. Ac wedyn yn chwarae teg. Chwarae teg iddyn nhw. Cais arbennig fyna gan y tîm cyfan. Chwarae teg. Fel wedes i yn gynharach, mae fe'n bwysig bod y cymorth na a wedi misio'r trosgais. Ond chwarae teg i Glan Taf, chwarae 7 bob ochr arbennig. Cadw meddiant a cymorth ar y pêl yn gwych. Mae gyda ni anaf yn un ar y car hyn o bryd. Ond chwarae teg i Glan Taf. Rygbi o'r safon uchaf.
a dyna sgôr terfynol. Y gêm rhwng Coleg y Cymoedd a Ysgol Glantaf. Sgôr terfynol, Ysgol Glantaf 36, Coleg y Cymoedd 7.
Okay, ni nôl ar car rhif 2 fan hyn yn Pont Cana gyda 7 bob ochr yr Urdd. Mae gennym ni rownd cynderfynol y plat. Na cais arbennig o'r cic syth i bricher 15 a dan y pist. Ac tosgais cywir fyna. Y ddau tîm sy'n chwarae fan hyn yw Maes y Gwendraeth sydd yn chwarae ar hyn o bryd o'r dde i'r chwith yn erbyn Saint Kennydd o'r chwith i'r dde sydd yn y glas tywyll. Maes y Gwendraeth yn y glas golau. Sgôr ar hyn o bryd, Saint Kennydd 14, Maes 7. Unwaith eto, Saint Kennydd yn cael meddiant ac yn cymryd ei chawns ac yn sgori cais arall. Da iawn. A trosgais i ddod i Saint Kennydd i wneud y sgôr. Cic da a'n lwcus. So ar hyn o bryd Saint Kennydd 19, Maes y Gwendraeth 7. A dyna cais dda yn defnyddio'r ochr tywyll yn arbennig. Right, cyfle i Maes y Gwendraeth cael meddiant fan hyn i ni cael ymosod yn erbyn Saint Kennydd. Dyna ni. Meddiant gan Maes y Gwendraeth. Sgarmes gyflym. Ac yn chwibio'r pêl allan. Chwarae teg. Pêl na allan. Cyfle i Maes y Gwendraeth fan hyn. Ail sefydlu'r pêl. Edrych am gwagle nawr. Pêl ar y ddeiar. Pêl yn rhydd nawr. Pwy sy'n cael y pêl? Maes y Gwendraeth yn cael y pêl unwaith eto. Yn rhydd. Pas. Anlwcus. Penderfyniad cywir. Ond y pêl yn cael ei taro mlaen gan Maes y Gwendraeth. Ni'n mynd i ail ddechrau'r gêm nawr gyda sgrym i Saint Kennydd. Sgrym meddiant glân cywir fyna i Saint Kennydd ac yn chwibio'r pêl allan i'r asgell. Ac mewn ac mas ac dyna chi cais. Arbennig. Amddiffyn Maes y Gwendraeth ar chwal. Ac mae'n edrych fel bod e wedi cael bach o anaf yna, falle bach o cramp wrth redeg mewn am y cais. Fi'n siŵr fydd e'n iawn. Ac na'r sgôr ar y hanner. So, chwarae teg mewn a mas ac y cyflymder i cyrraedd y llinell cais. Sgôr ar y hanner ar yr egwyl, ysgol Maes y Gwendraeth 7, ysgol Saint Kennydd 26.
A dyna ni ail hanner yn dechrau. Gan Maes yr Yrfa yn cicio i ffwrdd. A meddiant i Maes y Gwendraeth. Dyna ni. Maes y Gwendraeth sydd yn chwarae fan hyn o'r chwith i'r dde. Wedi cymryd yr llinell yn gyflym. Ac dyna cic-osb i Maes y Gwendraeth. Tap yn go fel maen nhw'n dweud. Cadw'r meddiant a'r llif y chwarae yn mynd ymlaen. Chwarae teg. Da iawn. Oes cyfle fan hyn. Angen cadw meddiant. Wedi cadw meddiant. Na fe pwyllo nawr. Cael chwaraewyr tu ôl y pêl. Chwarae teg. Ac dyna cic-osb arall i Maes y Gwendraeth. Tacl uchel. Cwn nhw off to. Pas byr a pas byr. Mae'na pêl wedi mynd nôl. Mae hwnna'n iawn. Cadw meddiant. O Diwrnod fyna i sgwr i cais. Wedi roi'r cic-osb bont i fyd. So meddiant nawr gyda Saint Kennydd. A maen nhw'n chwibio'r pêl allan. Ac yn sythu fyny. Ac yn rhoi'r pêl i'r asgell. A mae cyflymder gyda fe i fynd rownd yr amddiffyn. Ac yn sgwri cais hawdd. Chwarae teg. Dyna ni, yr asgellwr yn ochr gamu ac yn mynd mewn a mas ac yn defnyddio'r cyflymder i cyrraedd y llinell cais. Dim y cic gorau, ond y sgôr yn aros. Saint Kennydd 31, Maes y Gwendraeth 7. Gêm yn ail ddechrau. A llinell fydd i Maes y Gwendraeth. Dyna ni. Ail ddechrau'r gêm gyda llinell fan hyn. A carfen syml da iawn. Dyna ni. Pêl nôl tu fewn. Pas ddim yn cywir iawn. Saint Kennydd yn cael meddiant nawr. Ac amser i nhw i ail adeiladu nawr gyda meddiant. Chwarae teg wedi wneud yn dda fyna i cadw'r pêl yn ysgarmes. Angen i nhw pwyllo nawr i cael chwaraewyr tu ôl y pêl. Chwarae teg wedi wneud yn gwych fyna i osgoi yr tacl ac i sgwri cais arall. Da iawn Saint Kennydd. A dyna trosgais cywir. Cic arbennig o dda. Sgôr 38 i Saint Kennydd. Maes y Gwendraeth 7. Right, come on Maes y Gwendraeth.
cyfle chi fydd yn i ymosod a trio cael cais arall ar y bwrdd. Yna'n iawn. Cic trwyddo. Ydy'r pel yn mynd i bwnsio i fyny yn cywir. Chawns arall ydy, ac dyna cais i Maes y Gwendraeth. Da iawn. Ac dyna trysgais cywir. Dyna ni cip ar y cais off y penglin ac bounce cywir lan i'r dwylo ac sgori'r cais arbennig Maes y Gwendraeth. Meddiant nôl gyda Saint Geneth yn y glas tywyll yn chwibio'r pel allan. Yn cadw meddiant yn dad a cic trwyddo. Trial yr un tacteg a Maes y Gwendraeth. Ac anlwcus. Pel wedi cael ei taro ymlaen fyna gyda Saint Kenneth. Sgrym fydd i ysgol Maes y Gwendraeth. Pel mewn, pel mas ar mewnwr yn mynd ochr tywyll. Ac yn rhoi cic cosb bant yn chwarae'r pel ar y llawr. Ac mae carden felen yn dod allan fan hyn i Maes y Gwendraeth. So, wneud e lot fwy anodd nawr i amddiffyn. So, meddiant gan Saint Kenneth yn mynd mlaen, pas hir allan ac biwn off y ca. Ac dyna'r chwiban olaf. Chwarae teg i Saint Kenneth yn ennill y gêm na o 38 pwynt i Maes y Gwendraeth 14. Sgôr trefynol unwaith eto, ysgol Maes y Gwendraeth 14, ysgol Saint Kenneth 38.
A'r gêm nesaf ar car I fi'n yw rownd cyn derfynol y cwpan y bechgyn, 2-18. Y ddau tîm sydd yn chwarae gerbyn ei gilydd yw Ysgol Glan Taf ac Coleg Gwyr. A'r car un fan hyn yn Pont Cana yn Caerdydd yn ystod gwyl rygbi 7 bob ochr yr Urdd. A dyna ni'r cic gyntaf wedi cychwyn yr rownd cyn derfynol. Mae gyda ni Coleg y Gwyr yn chwarae o'r chwith i'r dde yn Porffor. A dyna nhw yn cael cyfle I sgori cais cyntaf y gêm yn erbyn Glan Taf sydd yn chwarae yn glas o'r dde i'r chwith. Cais fyna I Coleg y Gwyr ac y trosgais I ddod. Wedi methu'r cic, sgôr ar hyn o bryd, Coleg y Gwyr 5, Glan Taf 0. Coleg y Gwyr I ail ddechrau'r gêm, a dyna cic dda I Cystadleuaeth am meddiant. Glan Taf yn neud yn arbennig fyna. Chwibio'r pel allan o'r sgarmes ac I ffwrdd â nhw yn redeg tuag at... da iawn, dwylo allan a dala'r pas yn cywir fyna a dyna cyfle cynta I Glan Taf I sgori cais. Arbennig. 5-1. Glan Taf 5, Coleg y Gwyr 5. Trosgais I ddod. Chwarae teg, dwylo arbennig fyna, pas gwych ac yn cael cyfle I redeg mewn a sgori'r cais. Y gêm nesaf ar cae 1 fydd Deunaw Cwpan y Merched. So the next game on page number 1 will be the girls' test final. Bydd y gêm yma yn gael ei chwarae nawr ar chwarter I 6. This game will now be played at 5:45. Oes modd I chi wedi... A ni'n ail ddechrau'r gêm gyda Glan Taf. Meddiant gan y Gwyr ac yn cael cyfle I ymosod. So, chwarae teg. Mae'r safon y rygbi nawr yn codi yn ystod y dydd. Rownd cyn derfynol y cwpan fan hyn. So, chwarae teg i'r tîm oedd hyn wedi chwarae yn ystod y dydd, a chwarae'n dda. Cadw meddiant. A bwysig cael y tacl mewn. Tacl gwych iawn. Ac yn cadw meddiant ac yn sgori. Cais arall I Coleg y Gwyr. So, sgôr ar hyn o bryd, Coleg y Gwyr 10, Ysgol Glan Taf 7. Rygbi arbennig. Da iawn. Ac yn anffodus wedi methu'r cic, y trosgais. Dyna ni'n nôl am cic bolwg ar y cais. Tacl arbennig fyna, ond chwarae teg I chwaraewr y Gwyr yn pasio'r pel o'r llawr I fyny i'r person I sgori'r cais. Chwarae teg. Meddiant gan Glan Taf ac gwagle yn canol y ca. Ochr Gami, bron wedi cael ei ddal ond cadw meddiant. Lledu'r pel i'r ochr dde ac eto. Chwarae teg. Chwarae teg cael cais arall dan y pist I wneud y trosgais mwy rwydd.
Bob pwynt yn cyfri yn gemau 7 bob ochr. Ac na ni, trosgais cywir. Ail cip ar y cais fan hyn. O, chwarae dda fan hyn, meddwl. Chwarae mewn i'r canol y cae i wneud y trosgais yn rwyddach i ychwanegu fwy o pwyntiau ar y bwrdd. Da iawn Glantaf. Glantaf i ail ddechrau. A dyna cic cywir arall. Y gwyr yn cael meddiant. Mae'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna. A hwnna pel. A anlwcus. Pel wedi mynd ymlaen fan yn y pas. Wedi bwrw pel i mlaen. So fydd hi'n sgrym nawr i Glantaf. Yn 2 y gwyr. Cyfle i ymosod fan hyn. A adeiladu ar y sgobod. Meddiant glân. O, dan y coesau fyna. Pas cywir. A unwaith eto. O, chwarae teg. Ar y tu allan. Cyflymder rownd yr amddiffyn. A dyna cais arall i Glantaf. Dim chwarae. Sgôr cyn y trosgais. Glantaf 19, y gwyr 10. A'r trosgais i ddod. Trosgais cywir, sgôr ar hyn o blin, Glantaf 21, y gwyr 10. Dyma ni cip bach ar y troi, ar y cais hyn. O, jyst cyflymder i jyst mynd rownd yr amddiffyn. Ac dyna chi cais. Go dda, arbennig. Unwaith eto, dyna cic arbennig i ail ddechrau'r gêm. Oherwydd rhoi cyfle i Glantaf cael y meddiant nôl. Cic gosb yna o'r dyfarnwr. A cyfle i y gwyr. A wedi troi'r pel drostodd unwaith eto, Glantaf. Ac i chwarae teg mae'r rygbi nhw'n cywir iawn. Bob cyfle maen nhw'n cael, maen nhw yn sgorio. O, a lledu'r pel yn arbennig. Chwarae teg i nhw. Sgiliau arbennig. O, na, dod yw e ddim yn cais fyna. Mae wedi gosod y pel i'r llawr. So mae wedi bwrw'r pel ymlaen. Mae wedi bwrw'r pel ymlaen. Mae ddim cais fyna. Ond mae'n bwysig. Unwaith chi'n croesi'r llinell cais na bod chi'n dod i'r pel i lawr. Ail cip ar hwnna. A mae'n bwysig bod ni ddim yn byth yn rhoi fyny a bod ni'n amddiffyn bob tro. So mae'n hanner amser ar hyn o bryd. Ysgol Glantaf 21, Coleg y Gwyr 10.
A ni ar fi'n ddechrau'r ail hanner fan hyn yn rownd cyn derfynol y cwpan. Hoffwn i weid diolch yn fawr iawn i'r dyfarnwyr i gyd heddi ac i'r Urdd a i Undeb Rygbi Cymru am cydweithio i cynnal saith bochor gwych. Meddiant gan Coleg y Gwyr yn dwfn yn hanner uned. A'r dyfarnwr yn mynd nôl am yr knock-on, fel maen nhw'n dweud, i'r sgrym i Coleg y Gwyr. Right, sgrym yw i Coleg y Gwyr ac Glan Taf yn trial dinistrio'r sgrym, ond chwarae teg i Gwyr cael meddiant yn dda. Pel ar y llawr ac dyna cic-osb i Glan Taf. Dyna ni, chwibio'r pel allan unwaith eto. Ongle dda canol ca sydd yn creu y dyn ychwanegol i sgori'r cais dan y pist. Chwarae teg. Ongle arbennig yn canol ca fyna sydd yn creu y dyn ychwanegol. A dyma'r cais unwaith eto. Unwaith eto, jyst pasio cywir o flaen y chwaraewyr yna bod e'n rhedeg arno i'r pel ac yn meiddi y dyn olaf i sgori'r cais dan y pist. Ac trosgais cywir fyna hefyd gan Glan Taf. Sgôr ar hyn o bryd, Glan Taf 28, Coleg y Gwyr 10. Ac meddiant gan Coleg y Gwyr. Cyfle i Coleg y Gwyr nawr gwibio'r pel allan ac i redeg arno. Eisiau cymorth ar y rhif 9. Dyma fe, sgarmais gyflym. Unwaith eto, ffug bas ac ffug bas arall ac yn cario'n galed. A dyna cic gosb i Glan Taf. Chwarae teg i Glan Taf, maen nhw yn reoli ardal y contact yn y sgarmersi. Maen nhw'n gryf iawn, boes mowr cyfforol, athletic iawn. A unwaith eto, cais allan i'r chwith ac yn redeg rownd dan o'r pist. A dyna trosgais cywir. Debyg bod Glan Taf wedi sicrhau ei gêm i fynd mewn i'r rownd derfynol. Maen nhw'n chwarae'n arbennig ar hyn o bryd, ond chwarae teg i Coleg y Gwyr hefyd am cystadlu'n dda ac gobeithio cael ambell i gais arall ar y bwrdd. Unwaith eto, meddiant gyda Coleg y Gwyr, chwarae teg, a dyna cic-osb am tacl uchel. Cyfle i ail sefydlu, cic gyflym, bant â ni. Edrych ar ôl y pel sy'n angen fan hyn yn y sgarmes. A den yn mynd i'r ochr dywyll, dim byd mlaen nôl â nhw. Da iawn, cadw meddiant nawr, cadw meddiant. Chwarae teg, wedi bwrw pel na mlaen yn y sgarmes. Ac unwaith eto yn colli meddiant a roi'r pwysau nôl arnyn nhw i amddiffyn o'r sgrym hyn.
Sgrym nerthol fyna, mewn o'r un yn gwych. Ac yn ennill yr cic gosb o'r sgrym. So, dyma ni mynd unwaith eto. Meddiant gan y gwyr. Pel allan i'r asgell. Ydy hwnna'n tacl uchel? Nad, Diwrnod yn hapus gyda fe. Chwarae ymlaen. Unwaith eto, chwibio'r pel allan. Pel wedi cael ei taro blaen gan da Glan Taf yna. Chwarae ymlaen yw i. Mae Diwrnod wedi galw nhw'n ôl nawr am y sgrym. Canolwr Glan Taf yn lwcus iawn fyna, achos allai hwnna fod yn deliberate knock-on fel maen nhw'n dweud. Allai hwnna wedi bod yn cic gosb. Ond ni'n ail dechrau gyda sgrym i'r gwyr. Meddiant Glan o, mae rhywbeth wedi digwydd nôl â ni unwaith eto. Ail sefydlu'r sgrym. Cic grydd yw i'r gwyr, ac yr Diwrnod yn gadael. Mae un o chwaraewyr wedi ateb y Diwrnod nôl fyna, roi cic gosb i Glan Taf, ac yn dod un yn cryfder fyna, ac pas nôl ti fewn, anlwcus. Right, a dyna ni. Mae angen cais nawr i coleg y gwyr. O'r sgrym mynd, mae gen i cyfle i ymosod. Y lyddion yn dod arno i'r ca hefyd, so gwych i gweld ni bod y coleg yn defnyddio'r lyddion yn dda. A dyma ni, coleg y gwyr yn mynd yn fyny tuag at hanner ffordd. Cadw pel yn dda yn y sgarmes a chwibio'r pel allan. Redeg yn nerthol yn canol cac ac yn darlwytho. Cadw'r meddiant da iawn. Ac chwarae teg i Glan Taf. Maen nhw'n amddiffyn yn arbennig ac yn gryf iawn yn ardal y contact. A mae chwaraewr o Glan Taf wedi cael ei danfon i ffwrdd o'r ca, cerden melyn, am wneud rhywbeth un o'r chwaraewyr ar y llawr. So, braidd nhw amddiffyn ar y cwbl o munedau diwetha hyn gyda 6-1, ac na ddi cais yn dod i coleg y gwyr. Dan y pus gan rhif 21. Arbennig. Nawr maen nhw moyn cymryd hwn yn gloi. Gagwels maen nhw'n gallu cael un cais arall cyn diwedd y gêm. Trosgais cywir, ac dyna'r chwiban olaf. Chwarae teg i'r ddau tîm. Arbennig. Sgôr terfynol yn gêm cyn derfynol y cwpan. Ysgol Glan Taf 35, coleg gwyr 17.
A'r gêm nesaf ar car I fi'n yma yn Pontcana yw ffeinel gêm y merched dan 18 yn erbyn Llanymddyfri, Coleg Llanymddyfri yn erbyn Coleg Gwent. Ac dyna'r cais cyntaf I Coleg y Gwent sydd yn chwarae o'r chwith i'r dde ac yn chwarae mewn crysau coch, du a gwyn. A Llanymddyfri wedyn yn chwarae o'r dde i'r chwith yn crysau gwyn a coch. Ac y sgôr ar hyn o bryd, Llanymddyfri dim, Coleg y Gwent 5. Ac Coleg y Gwent yn ail ddechrau'r gêm. Ac Llandyfri gyda meddiant fan hyn yn mynd mlaen yn gryf. Cadw meddiant I fynd yn pasio rhwng ei gilydd yn dda. Pel ar y llawr ac Coleg y Gwent wedi dwyn y pel. Meddiant gan Coleg y Gwent. Lledu'r pel allan. Redig I canol ca, pas cywir. Ac dyma bach o cyflymder i'r asgellwr I fynd rownd yr amddiffynwyr ac I sgori'r ail cais. Da iawn, rygbi arbennig fyna, merched. Llanymddyfri ddim, Coleg y Gwent 10. Ac Coleg y Gwent yn ail ddechrau'r gêm. Meddiant nawr gyda Coleg Llanymddyfri. Ac yn cadw pel yn... ac wedi bwrw'r pel ymlaen. Na, mae'r dyfarnwr yn hapus gyda hwnna. Chwarae ymlaen. A pas cywir. Llanymddyfri lan y canol y ca. Neb o gwmpas os y coesau. Cadw fynd ac... wedi paso'r pel yn ymlaen. Chwarae teg. Rydeg yn nerthol fan ac yn dadlwytho'r pel yn cywir. Cefnogaeth arbennig. Ond chwarae teg I amddiffyn Coleg y Gwent yn gweithio'n galed I fynd nôl ac wneud y tacl yna. Chwarae teg. Nôl I ysgrym unwaith eto. Dyna ni ail ddechrau gyda sgrym. Be sy'n digwydd unwaith eto? Penderfynad yw sgrym unwaith eto. Mae rhaid y sgrym fod yn llonydd cyn bod y pel yn mynd mewn. So neb I gwthio cyn bod y pel yn cael ei gosod mewn gyda'r mewnwr. Dyna ni off eto. Meddiant I Coleg y Gwent. Mynd lawr o'r ochr dywyll. Pas cywir unwaith eto. Tacl dda. Coni off, cadw meddiant y dda. Redeg yn swmpus. Ac... chwarae teg. Cadw meddiant. Arbennig. Dyna ni chwibio'r pel allan. Ac unwaith eto. Mas i'r asgellwr ac dyna nhw'n mynd I sgori'r trydydd cais.
Rygbi arbennig, cadw'r pêl yn fyw ac yn dod i'r pêl mewn i gwagle, chwarae teg. Trosgais i ddod gan Coleg y Gwent. Ac dyna trosgais cywir. Dyma ni'r cais. Chwibio'r pêl allan ac unwaith eto i'r asgell. Ac dyma'r cyflymder yn dod mewn i chwarae ac mynd rownd ar amddiffyn i sgori cais arbennig o dda. Da iawn merched. Sgôr ar hyn o bryd. Coleg y Gwent 17, Llanymddyfri dim. Unwaith eto, Coleg y Gwent yn dechrau'r gêm gyda cic. Meddiant gan Llanymddyfri. O, tacl nerthus iawn. Chwarae teg. Nôl ar y trad a chwarae mlaen. Cadw'r pêl. Da iawn. Dyma ni off pas cywir. Cyfle nawr i Llanymddyfri. O, wedi colli meddiant. Wedi colli'r meddiant fyna yn bwysig. Cyfle unwaith eto i Coleg y Gwent nawr i ymosod o'r sgrym. Fydd opsiwn nawr gyda'r mewnwr i fynd naill ochr. Odw i'n mynd i cael cyfle i fynd ar ben hun lawr o'r ochr dywyll? Neu odw i'n mynd i bwydo'r cefnwyr? Na'r cwestiwn. A pwysau da gyda Llanymddyfri fyna. Ac yn chwarae'r pêl ar y ddeiar. Right, meddiant, coleg, o, pas cywir. A dyma ni'n mynd, o, unwaith eto. O, chwarae teg. Yr gwaniaeth rhwng y doi tîm ar hyn o bryd yw cyflymder. Mae Coleg y Gwent yn defnyddio ei sgiliau i ddod i'r pêl allan i'r asgellwyr ac yn rydeg rown am ddiffyn Llanymddyfri. Chwarae teg i nhw. Ac unwaith eto, cic cywir. Pas arbennig. Mewn i'r dwylo ac defnyddio'i cyflymder i fynd rownd yr amddiffyn ac yn rhedeg yn gyflym iawn i sgori'r cais. Ar hanner amser te, ar yr egwyl, y sgôr ar hyn o bryd, Coleg Llanymddyfri dim, Coleg Gwent 17.
A ni ar fi'n dechrau'r ail hanner fan hyn, yn rown terfynol cwpan y merched, dan 18. Coleg y Gwent wedi cicio i ffwrdd, a Llandyfri gyda meddiant ar hyn o bryd. Da iawn Llandyfri, cadw meddiant yn dda fyna. Pêl wedi mynd nôl. Pêl... O, da iawn. Ond chwarae teg i Coleg y Gwent, maen nhw'n amddiffyn yn dda, dwi wedi pwysau arno Llandyfri. O, agor y pwysau arno Llandyfri nawr, sgiliau ddim yn dda fyna. Ac Coleg y Gwent yn rhoi cic-osb i ffwrdd. Ok, ac dyna y pêl wedi cael ei bwrw ymlaen. So ni'n mynd i ail ddechrau gyda sgrym. Seibiant bach ar y car hyn y bryd, mae anaf gyda un o chwaraewyr Coleg y Gwent. Braf yn gwely'n codi ar ei thrad. Right, da ni'n ail ddechrau fan hyn gyda sgrym i Llanymddyfri, sydd yn y gwyn yn chwarae nawr o'r chwith i'r dde. Pêl mewn ac meddiant cywir, ond chwarae teg unwaith eto i Coleg y Gwent yn amddiffyn y dda. Pêl wedi mynd nôl fyna, so chwarae ymlaen mae'r dyfarnwr yn gweud. Ac mae Coleg y Gwent yn neud amser yn galed i Llanymddyfri, methu cael y pêl i ffwrdd yn lan. O, dyma cyfle i Llanymddyfri. Wedi mynd... O, dyna ni off. A dyna caic... O, dalwch sownd, dalwch sownd. O, chwarae teg i Coleg y Gwent. Ac... Llandyfri wedi rhoi cic-osb i ffwrdd. Chwarae teg i Coleg y Gwent yna, amddiffyn anhygoel. Yn gweithio'n galed i fynd nôl a dala lan gyda'r chwaraewr o Llandyfri. A dyma nhw'n mynd. Pawb o Llanymddyfri wedi... O, dyna tacl arbennig arall, ond yn dadlwytho i'r cefnogaeth, ac dyna cais dda i Coleg y Gwent. Chwarae cyffroes gan y ddau tîm yna, o un aill o'r ochr i'r llall arbennig. Tosgais i ddod. O, anlwcus. Sgôr ar hyn o bryd, Coleg y Gwent 22, Llanymddyfri dim.
Dyna'r cic I ffwrdd. Llanymddyfri'n cael meddiant. Ac yn edrych ar ôl y pêl ar y sgarmais. Pêl I bant i'r cefnwyr. Unwaith eto amddiffyn arbennig gan Coleg y Gwent. Con I unwaith eto. Chwarae teg. Ac wedi rhoi cic osb wrth chwarae'r pêl ar y llawr. Coleg y Gwent, bant yn nhw unwaith eto. Edrych am gwagle, yn rhedeg yn gryf lan canol ca, ac tacl wedi cael ei methu, a dyna cais I Coleg y Gwent. Trosgais I ddod. Na, wedi methu'r trosgais. A dyna'r cais diwetha. A Llanymddyfri'n methu'r tacl fyna a chwarae teg I yn penderfynol I cyrraedd llinell cais. Da iawn. Unwaith eto, cic I ffwrdd gan Coleg y Gwent I Llanymddyfri. Pas nôl tu fewn, gwych fyna, cadw chwarae I fynd. Wedi chwarae teg. Da iawn, sgarmes fan hyn nawr I Llanymddyfri, eisiau cadw'r pêl pas allan off y trod hwnna, chwarae mlaen. Mae'r dyfarnwr yn gweud. Eisiau cadw'r pêl fan hyn, wedi cadw meddiant. A cyfle lawr canol y ca. Unwaith eto, ydy'r amddiffyn yn mynd I dalau? Ydy, chwarae teg I Coleg Gwent. Chwarae teg. Cadwch fynd ferched, mae cais yn dod I chi nawr. Cadwch fynd. Canolbwyntio. Chwibio'r pêl allan. Na. A'r pêl wedi cael ei bwrw mlaen. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna gyda Llanymddyfri yn rhoi'r meddiant nôl I Coleg y Gwent. Ac dyna cyfle gorau Llandyfri yn y ffaenol fan hyn o sgori cais. Nôl nawr i'r sgrym I Coleg y Gwent. Pêl mewn. Sgrym dda gan Llandyfri. Ac mae'r pêl allan. Cic grydd I Llanymddyfri. Cyfle arall I gorffen y gêm hyn gyda cais. Bant y chi merched. Dyma nhw'n dod. Cer i'r cornel, cer. Cadw meddiant y dda. Ydyn nhw'n mynd I ffindio I ffordd drosto'r llinell cais ydyn. Ac dyna cais fyna I Coleg Llanymddyfri. Chwarae teg. Dyfal pahad. Da iawn. Chwarae teg I Coleg Llanymddyfri yn heiddi'r cais yna. A wedi methu'r trosgais. A dyna ail golwg ar y cais fan hyn. Penderfynol iawn
tuag at y llinell cais fyna yn cymryd 2 defender yn mynd drosto i sgwri cais, chwarae teg. A enillwyr cwpan y merched yw Coleg y Gwent. Sgwr terfynol, Coleg y Gwent 27, Coleg Llanymddyfri 5. Felly, nesaf, mae gennym ni ar caegau, Section 2 Plate Final, Final y Plas, mae gennym ni Dustin Aman a Ffranhennydd, ac ar cae 1, pitch number 1, Final, Cwpan Ysbechgyn, 8 Final, Blanfaf yn erbyn Whitchurch. A dyna'r rownd derfynol wedi cychwyn rhwng Whitchurch a Ysgol Glantaf. Whitchurch sydd yn chwarae o'r chwith i'r dde a gyda'r crysau tywyll, a Glantaf sydd gyda'r crysau glas yno sy'n chwarae o'r dde i'r chwith. Sgrym cadarn yna gyda Glantaf a cyfle i Whitchurch i ymosod. Canol y ca, dan y pist, 5 metr allan. Unwaith eto. A dyna'r cais cynta i Whitchurch. Sgôr ar hyn o bryd, Whitchurch 5, Glantaf dim. A gwybodaeth dyma rownd derfynol y cwpan, boes dan 18. A dyna troscais cywir. Sgôr ar hyn o bryd, Whitchurch 7, Glantaf dim. Whitchurch nawr i ail ddechrau'r gêm yn yr haul yma ar ceiau Pont Cana.
dyna ni'n ail ddechrau'r gêm. Meddiant gan Glantaf. A cyfle i... dyna Glantaf yn mynd unwaith eto. Ac yn sgorio'r cais hyd y ca, chwarae teg. Glantaf yn taro nôl yn syth ac yn sgori o dan y pist. Trosgais i ddod. Ac trosgais cywir fyna ar hyn y bryd. Mae'r sgôr yn gyfartal 7-1. Dyna chi redeg campus iawn tuag at y llinell cais, chwarae teg. Glantaf i ail ddechrau'r gêm. Meddiant gyda Whitchurch. Dwfn yn hanner unan. Amddiffyn yn dod mewn nawr gyda Glantaf. Unwaith eto, tacl dda. Ac wedi rhoi kick-osp i ffwrdd fyna i Whitchurch. So cyfle i Whitchurch i ail ddechrau'r gêm nawr gyda kick-osp. A dyn nhw'n penderfynu redeg. Tap yn goff am yn dweud. Pêl nôl tu fewn, cymorth ar y tu fewn, tacl swmpus ddawr fyna. Ac yn dala'r pêl ar y llawr ac dyna kick-cosp. Ac mae Cardel Menil yn dod allan yn syth. A Whitchurch lawr i 6-1. Mae'n mynd i fod yn anodd nawr i Whitchurch reoli'r amddiffyn fan hyn. 1-1 i ffwrdd o'r ca. Glantaf yn lledu'r pêl. Creu. A dyna nhw off yn mynd i sgori cais. Amddiffyn arbennig. Cadw'r pêl tu fewn. Methu pigo'r pêl yna i fyny. Chwarae teg. Dyma ble mae Whitchurch yn mynd i weld yn anodd nawr. Un dydd, dyn lawr. Pwysau mynd arno nhw. Amddiffyn dda gan Glantaf. Ond chwarae teg i Whitchurch yn cadw'r pêl. Ac yn lledu unwaith eto. Cofiwch, Whitchurch un dydd, dyn lawr ar hyn o bryd. Ac yn gwibio trwyddo. Tacl dda gan Glantaf. Ond cadw meddiant yn dda. Arbennig. Mae'r safon y gêm yn wedi cynyddu nawr ac dyna cyfle ac Whitchurch yn sgori'r cais. Dyn yn llai ac yn sgori'r cais hefyd. So chwarae teg i Whitchurch, sgôr ar hyn o bryd. Whitchurch 10, Glantaf 7. Dyma'r cais unwaith eto. Ffug Basbach. A oedd y dyfarnwr yn y ffordd yna, sa'n siŵr. Ond... na fe, mae'n cais Whitchurch sydd ar y blaen. Ac trosgais cywir fyna. Sgôr ar hyn o bryd. Whitchurch 14, Glantaf 7. Ac ni ar fi'n ail ddechrau fan hyn yn rownd derfynol y cwpan. Boes bechgyn dan 18. Ac dyna cic arall Glantaf gyda meddiant ar hyn o bryd. Ac yn ennill y pêl y dda chwarae teg i Whitchurch. Pêl wedi cael ei bwrw mlaen fyna. A na.
Diwrnod yn hapus yn ni. Heb clywed y chwiban. So sgrym fydd I Glantaf. Yn dwfn yn hanner unen. 5 metr mas. Meddiant gan Glantaf. Lledu'r pel i'r asgell. Pel yn ddwy law arbennig. Mewn a mas, cadw meddiant, chwarae teg. Tynnu'r pel yn ôl. Wedi roi'r pel I Whitchurch. So cyfle nawr I Whitchurch I ymosod. Mae rhaid chwarae teg, Whitchurch wedi ailgylchu'r pel yn dda fyna. Ac yn gryf ar ei trad. Ac yn ailgylchu unwaith eto o'r sgarmes. Ac rwy'n cael cyfle I gwibio. Ac mae'n mynd y holl ffordd i'r cornel a dyna cais arall I Whitchurch. Arbennig. Dyna cais arbennig. Sgôr ar hyn o bryd. Whitchurch 19, Glantaf 7. Cyffro yn y rownd derfynol fan hyn yn Gaerdydd. Ac dyna ni ail golwg ar y cais fan hyn yn chwibio trwy'r canol ac yn defnyddio ei cyflymder I cyrraedd y cornel ac yn tyrio'r pel yn cywir. Arbennig. Sgôr ar yr egwyl. Whitchurch 19, Glantaf 7. A dyna ni, ni'n dechrau'r ail hanner y rownd derfynol fan hyn. 7 pob ochr yr urdd, sgôr ar hyn o bryd, Whitchurch 19, Glantaf 7. Hanner mowr o rygbi o flan Glantaf os maen nhw moyn ennill i'r ffainal hyn. Dyma nhw'n ymosod. Cadw'r pel. Cadw'r pel yn fyw, chwarae teg. Angen cadw'r pel yn fyw, chwarae teg, chwarae arbennig hwnna. Chwarae teg, a dyna cyfle cyntaf I Glantaf yn ail hanner. Wedi sgori cais dan y pist. Fel maen nhw'n dweud yn Saesneg, game on yw I nawr. A'r troscais yn cywir, Glantaf yn bwrw nôl.
Sgôr ar hyn o bryd, Glantaf 14, Whitchurch 19. Ail golwg ar y cais. A dyma fe. Ffug basbach. Pêl yn ddwy law. Sgiliau rili dda, syml. Ond yn anodd i'r amddiffyn. A cic rydd i Whitchurch yw i nawr o canol ca. Braid Glantaf am amddiffyn ar cyfnod. Dodi pwysau ar Whitchurch. Whitchurch yn mynd ymlaen yn ymosod. Cadw meddiant. Ailgylchu'n dda, chwibio'r pêl allan nawr. Mynd yn ôl, ond does dim problem. Eisiau cael yn bwyntio ar ei strwythyr. O, tacl swmpus. Pêl dal gan Whitchurch. Chwarae teg nhw yn cadw'r pêl yn dda. A dyna'r turnover sydd angen. Pêl gyda Glantaf nawr. Glantaf yn ymosod, yn chwibio'r pêl allan. Ac unwaith eto, lawr y canol. Ydw e'n mynd i sgôr i'r cais? Ydy! Cais wedi dod i Glantaf. Chwarae teg. Dyma ni, ail golwg ar y cais hyn. Unwaith eto, pêl y ddwy lawr. Trwy doi amddiffynwyr. Ac yn mynd am y llinell cais. Ac yn tyrio'r pêl lawr ar y llinell. Chwarae teg. Angen y trosgais hyn. Na, mae'r trosgais yn methu. So sgôr ar hyn o bryd, Glantaf 17, Whitchurch 19. Gêm agos iawn fan hyn. Pwy a wyr sy'n mynd i fynd ar gêm hyn? Mae ddyn mor agos, mae'n galed i ddweud pwy sy'n mynd i ennill. Sgiliau arbennig gan y ddau tîm. Glantaf yn ennill y meddiant nôl o'r cic. Ac yn edrych ar ôl y pêl, sgiliau dda. Cadw'r pêl yn fyw. Lawr yr ochr tywyll yn hyn. Yes, pasio allan o'r tacl. Ac dyma'r chwaraewr unwaith eto. Roi'r cyfle i'r asgell. Ac yn ochr gamu nôl mewn i canol ca. Cadw'r pêl yn fyw, pasio cywir gyda Glantaf. Ac yn twrio'r pêl lawr ar ochr chwith y ca ac yn sgwri'r cais. Glantaf ar y blaen am y tro cyntaf yn yr gêm terfynol. Glantaf 22, Whitchurch 19. Dyma'r cais. Pasio cywir ofnadw. Pêl reit o flaen y chwaraewr. Rhoi cyfle i fe redeg mlaen i'r pêl. A'r garlam i sgwri'r cais yn y cornel. Mae wedi taro hwnna'n dda. A'n lwcus. So, sgôr dal ar hyn o bryd. Glantaf 22, Whitchurch 19. Momentum wedi newid i Glantaf ar hyn o bryd. So, Glantaf i ail ddechrau'r gêm. O hanner ffordd. Angen meddiant ar Whitchurch. Cic cywir arall yn yr awyr. Meddiant gan Whitchurch. Dwfn yn hanner unan. Dyma nhw'n trial redeg allan. Ac yn llwyddo. Cael ei daclo rown hanner ffordd. Wedi dwy'n y pêl, Glantaf. Glantaf sy'n ymosod nawr. Sy'n edrych yn siarp. Unwaith eto pas allan. Wedi
O, wedi colli meddiant. A'r cais wedi cael ei roi. Ydy, mae'r cais wedi cael ei roi fyna i Glantaf. Fi'n credu gaeth ei bwrw mlaen gyda Whitchurch a wneud cic trwyddo a Glantaf yn twrio ar y pêl i sgori'r cais. Dyna ni ail golwg ar y cais. Rhif 13 lawr o'r ochr dywyll. Aros ar ei drad. Mynd i pasio nôl, cael ei bwrw mlaen gyda cic trwyddo ac wneud twrio ar y pêl. Ac mae'r cais yn iawn. Mae'r cais yn iawn. Ac mae wedi llwyddo yr troscais. Sgôr ar hyn o bryd Glantaf 29, Whitchurch 19. Mae gyda ni gêm a hanner fan hyn ar hyn o bryd yn rownd derfynol y cwpan y plat dan 18. Glantaf sydd yn mynd â hi ar y funed hyn. 29.19 i Whitchurch. Momentum wedi newid. Whitchurch oedd bia'r hanner cyntaf. Ond mae Glantaf wedi deffro'r ail hanner ac yn chwarae'n arbennig o dda. A dyna ni'n ail ddechrau gyda cic nerthol lan yn yr awyr. A'n lwcus. A'r pêl wedi cael ei taro ymlaen fyna gyda Glantaf. Ail ddechrau gyda scrum i Whitchurch. Meddiant nawr sydd angen i trio cael cais bach i ddod nôl mewn i'r gêm hyn. Right, scrum yw e. A pêl wedi mynd nôl. Meddiant gyda Whitchurch. Dal gyda Whitchurch. O, ac wedi gwydbio lan canol y ca. Mae'r cais yn dod. Digon o cyflymder gyda rhif 2 fan hyn. I sgorio'r cais dan y pist. Ho, mae'r gêm yn agos, boys. Bwysig nawr cael y trosgais. Ydy, ac dyna'r chwiban olaf. Llongyfarchiadau mawr i Glantaf. Buddugoliaeth anhygoel heddi yn erbyn Whitchurch 29.26. Llongyfarchiadau i chi.